Leito tan Pa Thang Do Lian, tuni ni 27, kha 10, 2023, Tedim tangdung Pu Ngen Zo Suan beh kipawlna, Khuado pawi le beh pawi kibawlna ah sial sang nih nei khat le vok a gol mahmah khat kingo hi. Tampi tak. Khai ning e. Kida ni sangoi na duh wala. Khuavak thei thei ha. Ka thei hiam e, ta lo ding e, amah hi. 2023 October 28 ni Pasian in ah Pu Gen Zo tute tate, tate tute Pasian in thupha hong pia in ah tuni hih lai mun santakah ei tawhtan ah Pa Thang Lo Liante i innkhum nuai-ah beh Khuado pawi bawl thei dingin ah hun manpha hong pia ahih manin hong pai mimal kim ciat ka zat lam khut khak in ah hong hopih masa ing ei. Topa na kua pat ciat thupha hong pia tek ta hen. Beh pawi bawl tawh thuak khawm pah i hih manin ah hih hun pen ah hong kihel khate a hampha mahmah hi hang cih. Tua tak ciangin ah hong paipai lai zong om. Tua takte tuni hih lai mun santakah beh pawi bawl laitakin ah khuakim panin zong pawlkhat hong pai thei ahih manin ah tuate zong tua tak ciangin ah hong tun hun peuhpeuh ciang zong hong ki-report toto lai un la. Ei Tedim tangtung a om inn za kim pawl hi hangin. Late nambat 33, tang 10 le tang 2. Topa Pasian, Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. Topa pen Pasian a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in, minamte in thupha ngah ahi uh hi, ci hi. Tu-in ah tua kipatin ah Sia Pau Boih a sam hi ni-in ah i hun teng kipat nadingin ah Sia Pau Boih thu ngetsak ding, tua khit tak ciangin ah Pa Zam in thugenna khat hong nei-in ah tua khit takteh a banban in ah Sia Mang in ah thugenna cihte le i hunpi Sia Tuan hong tung in ah i vaite zom to hong tun takteh tuzing tuni tusun hun a i vaite khempeuh a banban zom ding hi hang. Khutbetna tawh Sia Pau Boih a muak hi ni. Van a sang belna om kong belh kong biak uh nungta Topa Pasian, leitung khuahun sia haksatna tampi kawmkalah ka nuntaknate uh thupha hong pia in, ka pu Ngen Zo pan kipan Topa Pasian ko a tua tate Topa Pasian a mom ka momna tek buang ke buang dalin thupha hong pia in. Tuni mah in zong Topa Pasian nangma hehpihna thupha tawh hih Tedim tangdung sunga omte zongin, hih Tedim khuakim a om Topa Pasian aw, khuate panin ah beh makaite zongin ah tuni hih bangin tutkhop khawlkhop nadingin hun nuam hun phate ngahsak a hong makaih Pasian na hehpihna kicing hi ci-in lungdamna kong na min siangtho kong phat masa uh hi. Vanglian Topa Pasian, tuni-in nong piak hun pha sungah nangman hong makaih in, nangma Kha Siangtho lamlahna kote sungah hong kicingsak inla, hih banga tutkhop khawlkhopna hunah thu kigennate, la kisaknate zongin Topa ka hihna khempeuh un ko Topa Pasian aw, beh sung khatah unau khat ka hih mah bangin luangkhawm Topa Pasian aw, lungsim khatin ka kalsuanna uh hun manpha hong hisak a, tuni hun neihna khempeuh ah nangma Kha Siangtho in nuamtaka hong makaih a, siangtho namtui takin a pat a tawp dong hong ompih hong makaih a, nong makaih thupha nong piak ding utin, hih ciang Topa Pasian na tate hong kaikhawm a thupha nong piaknate lungdamna hong ko in, ka maban masuan hun le vai khempeuh ka Gumpa uh Topa Jesu Khrist min khat bek suangin nangmah khutkuang muanhuai sungah a thakin nong hehpihna phatin kiapin thu ngen khawm ung. Hehpih in sangin vanglian nungta Pa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah hih banga i tutkhop khawlkhop theih nakpi takin ah lungdam hangin ah hun pha hong pia i biak Pasian minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Makai vaihawmte tung panin ah zong hih banga hong vaihawm theih uh nakpi takin ah lungdam. Bang hiam cih leh den ah a Late Lai Siangtho sunga simna ahi zongin tua khit teh Late nambat 133 sung khawng ahi zongin en un, sanggamte pumkhat suangin tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in etlawm ahi hiam cih kammalte hi ta leh tuni-in ah hih banga i tutkhop ciangin, aw, ei kibeh khat hi gige maw, aw, nang ka pa maw, nang ka u maw, i kua i kua mah tawh tuni-in kithei tuam hang a, i an nek tui dawnte bel ci le sa vai hi in, tua bel thu khat ci ni. Tuni-in ah, aw, i beh ding hite maw, pawlkhat bang nidang a, Sakol Lam a Sia Go Liante kiang ahi zong tua khit teh Siapa Sia Neng Dote in i bawl ciangin ah pawlkhat mah tawh i behpih, i sanggampihte khawng zong kithei sansan panin ah tua bangin ah, kimel theihna, ki-unauna, sanggam khat i hihna pen nakpi taka kitel semsem ahih manin ah tuni-in ah hih banga i tutkhop khawlkhop ciangin ah zong i beh, i nu, i gang ding, i ni ding zong a kuakua unau khat i hihna pen tuni-in kimel theihna zong hi semsem ahih manin hih banga i tutkhop khawlkhopna sungah i an nek tui dawn bek hi kei, i kimel theihna, unau khat i hihna, beh khat, phung khat i hihna zong kithei semsem ahih manin ah manpha sa mahmah ing in ah, mailam hun ah zong hih bangmah in ah tukhawm khawlkhawm zel a, a kimel theih, a vaihawm khawm, a luang khawm diamdiam unau beh khatte i suah theih nading Topa'n vaihawmte zongin ei tangpi tangtate zong luang khawm a, a kalsuan khawm i theih nading Topa'n thupha pia semsem ta hen. Cih nen nuam ei, kei vaihawmsa gelsa om ahih manin tu-in ah a tua teng hun ah thugen om in cite uh tau in ah, Sia Thuam in zong ngai mahmah in gen in, a hang in ah ko vai gelsa ahih manin ah, a ciau lam pai kul ahih man tua teng hun tampi ngah thei lo ka hih teh ka lungnuam kei maw, lunglam mit nei bangin ah ken hong paisan ding dan suak ing in ah tua teng gen ing ei. Topa'n mimal khat ciat thupha pia hen aw. Lungdam mahmah ei, i inntekpa, Siapa Boih pen hih leitawh tan Tuiphum pawlpi ah pastor zong hi in ah, pawlpi kem siapipa hi in ah, tua khit takteh, amah khangno hi, leitawh tan khangno ah zong makaipi khat hi. Tua zong tua tak ciangin ah tua i vai tawh kituakin khualzin sehseh si ei cih leh tua i meeting sung khiatkhiat a pai ma pekin amau a na sehsa, gam bup pan a na sehsa ahih manin Nipi ni zing ciang hun zang dingah a pai ding, tuni tak zing ciang hun zang dingah a pai ding ahih manin ah, hun tak ciangin ah zong thungetna i phawksak ding hi inteh, a khualzin nading uh amau a pai ding teng mah tawh tua hi in sei. Khai leh, Sia Go Lian hi in ah, kimeisepna khat nei masa pak ding hi a. Tua leh Sia Go Lian zong a khawm ni in ah, tua leh tua kipan in ah President pa, Pa Zam, a sam hi ni in ah, aman thu kong honna neihsak ding in ah, thupukna tawh mawk pah ni. Ni 28, kha 10, 2023 kum, Tedim tangdung a teng Pu Gen Zo innkuan Khuado pawi, Khuado pawi cih tak ciangin ah a khatveina maw, a sim a hong pai sak pan khang pan ahi zongin, khual pan tual pan ahi zongin ah, u le nau le beh le phung khempeuhte tungah lungdam in ah na taklam khut uh kong leng masa hi. Hong pai mimal khempeuh Topa in ah cidamna, ludamna le nuntak khansauna ahi zongin ah, u le nau beh le phung ki-itna kingaihnate a khomsuan tawntung dingin ah i Pasian in ah thupha hong piaksak tawntung ta hen. Hi in ah, tu hun laitak pen i cihsa i theihsa bangmah in ah, hun sia hi bang tawh kawmkal ah hi bang a hun i zat theih ding pen koi bang ah i tam maw ci-in ah i ngaihsutsut laitakin ah, sih theihna, nat theihna le hun sia le hun hoih lo tampi om ta se mah leh ei teng a i thei sunsun kikaikhawm in ah, Hih bang a i tutkhopna pen nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Tua hi bang mah in ah, tuni in ah lungdamna thu ko leng i ut ah, lungdamna cih ciangin ah a masa in ah lungdam ko dingin ah inntekte tung panin ah lungdam kohna a masa in ah nei nuam hang. Inntekte pen na khempeuh a kitangsam khempeuh ci-in ah amau tavuan a ki-ap hi in ah, tua bang mah in ah hih i tutna i khawlna ahi zongin, huansak huankhang ahi zongin ah, inn sung innka ahi zongin ah nuam takin ah hong zangsak in ah, inntekte tungah pen nakpi takin ah, ei teng i beh tangin ah keiman lungdam kong ko hi. Tua ciangin ah, vanzat tuamtuam ci-in ah, vanzat tuamtuam cih tak ciangin ah, kuang le keu ahi zongin, tutphah sabuai cihte ahi zongin ah, setvan tuamtuam cihte ahi zongin ah, ei buai het lo in ah amau tuate khempeuh zong pen, khuttang het lo in ah amau hih lai mun panin ah nuam takin ah hong kawmsak in ah, hih bangin ah hong zangsak thei hi cih pen inntekte tungah nakpi takin ah lungdam thu i ko hi. Tua khit tak ciangin ah a neihsa lamsate uh zong sit lo in ah, hih thu a kivaihawm tak ciangin ah, a thu in ah inntekpa pen vok khat a kici hi in ah, tua ciangin ah kikum kikum in ah sum teng nga hong ci leuleu in ah, tua sum teng nga tawh vok khat mah, letmat 18 le a lang khat mah tua zong a vok mah tawh hong ding kik zaw ahih manin ah nakpi takin ah inntekte tungah zong lungdam thu i ko hi. Tua ciangin ah mimal tungah lungdam kohna, kuamah peuh tungah lungdam kohna ci mai ning in ah, hih pawi tawh kisai in ah haksa mahmah in ah, pawlkhat in ah a thangah mahmah a om zongin ah, a thangah het lo a, minsiat mindaina ahi zongin ah, a taina hannate ahi zongin ah a thuak dikdek om in ah, tuate zong pen nakpi takin ah i lungdam hi. Tua ciangin ah a ngim a tawl a kuamah peuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi. Tua ciangin ah neihsa lamsa tawh mapang khempeuh, hih lai munah khuasung hi ta leh, khual hi ta leh, ngamdang a om khempeuhte tungah zong pen nakpi takin ah i lung a dam hi. Tun kimeisiatna hi ven a, lawmte lang tung kim nai lo ahi zongin ah, pen kimeisiatna a nei nuam ahih manin ah, a masa in ah hih nasepna tawh kisai-in, khangluite in ah sim beng zong kim citciat tangzang kinguan a cih bangmah in ah, tangzang kinguan in ah, i muan deuhdeuh, suan deuhdeuh cih bang dan a tangzang a kinguan pen veng khat ah upa nih ta kiseh in ah, tua pen, tu-in ah a pan tawh hi pah mai ning in ah, hih Leitaw Tan veng panin ah upa nih i seh, inntekpa le Hau sanggampa Haupi hi ven ah, amah a nuan khong buai ai tam maw? Zahtakna tawh hong ding le ci-in ah, khutbetna tawh muak nei le. Leitaw Tan pan a upa hong sepsak veng ah kai sepsak Pa Lian, a nu Lian le Haupi, amah bel ka nu khawng in a buai hi in cin, Leitaw Tan pan amau nge hi. Tua ciangin ah, Leilum pan Zia i lai-at pa le Pa Mung hi in ah, amau ngel khutbetna tawh muak ding nei le. Lungdam hi le. Tua ciangin ah Lawibual Bi le Pakan hi ven, om nai lo hia le Pakan. Lawibual le Bi pen om thei pak lo in cin. Khampa, Sangampa, Khampa maw. Tua hi ei. Tua ciang le Zato veng panin ah Sia Khual le Lu Cing Za Dim hi ven, tuate zong om thei pak kei ei. Sia Vum Khual maw, tua le Lu Cing Za Dim. Tua ciangin ah ko Kaldang cihna min hong kiphuahsak in ah, U Thang Lial Khan Thang le Zia Ngang Pau, Pa Thang Sian Pau hi. Tua ciangin ah Sakollam lam panin ah Zia Pa Mung Dong Mung le Sia Nang Mang hi in ah, amah hong ding le cin ah Zia Tang Mai tawh, Sia Nang Mang bel biakna vai tawh hong pai thei pak lo hi. Miuma te pen hong tung nai lo maw? Om thei kei in ah Pa Mung Dong Mung pen Miuma Bi ci leng Dong Mang, Dong Mang le Pa Mung Dong Sian Mung hi ven ah, tuate kihel thei nai kei hi. Tua ciangin ah Miuma Bi panin ah Zia i lai-atpi, Sumkem pa, Pa Do le U Mung Dong Mung mah hi in ah amah zong a nuan pawl om thei kei hi. I adviser-pi ahi Sia Thuam, zahtakna tawh ding le cin ah, na tawh muang nei le. Lungdam ei le. Tua ciangin ah Zia Sia Mang, Sia Pi Ding Khuma, zahtakna tawh hong ding le cin ah, na tawh muang nei le. Tuan maw. Tua ciangin ah Sia Dal Kap zong hong om thei kei. Sia Dal Kap, Sia Dal Za Kap, Dal Za Kap, tua zong om thei lo. Sia Pum zong om thei kei. Kuat khat na kilem kha mawh kei, kuat nih tak tavuan lai in ah. Kei hong ding diau le, ding limlim maw. Amah Lawibual Bi, Lawibual Bi le aman tavuan hong laksak hi. A ngal a tha le amah i an kiam tak ang sepsak hi. Nakpi takin a lungdam hi. Aman ci mai leng khawng nih tak hong puksak kepsak maw, hong makaihpih hi. Mun tuamtuam pan ang pai, khual pan ci nai kei ning in ah. A masa in ah, hih Leitawhtan pan ang pai teng khempeuh ding vo le. Leitawhtan ang pai thei sanggamte. Khat pen maw. Tua le, leilung pan, leilung pan e sanggamte. Leilung pan, leilung pan. Lawibual pan, Lawibual Bi le. Lawibual veng pan. Zato veng pan le, Bi le. Nuam a ngei le, nuam a ngei, lungdam ei. Ko mual pan Bi le. I palianpi in bel Kalzang veng hong cihsak. A thu a bel mi mahmah na huam in. Tu zing mawtaw khat a zong dim pha lo, hong ta mel lo hi lai ung ei. Ina, hong pai khempeuh lo 60 dana ka na ciamteh mai ung ei. Sakollam lam pan ci dih nei leh, hong mung te pawl. Sakollam pan. Tam peuh bang ei. Hong mah dan in a bangzah bang i pha thei tam maw? 15 bang pha ung ei. 15. Siangsawn pan, Siangsawn pan. Tuilang pan in ei leh. Laileng pan, sanggamte. Phaileng pan bangzah pha? Nih. Sizang pan. Sizang pan nih maw? Na ngal na thate uh si thei lo a tuni. I hunte hi zongin ah, i ni thate hi zongin ah, tha si thei lo a, i ngal thate si thei lo a. Hih banga beh le phung u le nau. Vaiza nong pai tantan uh, nong sik tantan uh, a ngimpi tawlpi a nong pai uh, nong kalsuan naute pen nakpi takin ah inntek ten ah lungdam hong ko ung ci-in ah, note tung le Pasian tungah lungdam hong ko ung ei. Zia, Sia Sakol Lam pan nia Siang Ho Lian. Hehpihna tawh hong ding le maw. Khutbetna tawh muang ni le. Palian, Palian Tun Ngai Lian zong hi na mang pai zo lo. Tua ciangin ah Pa Suan Min Kuan cihte pawl, Sia Pum Do cihte pawl khong ahi zongin ah Mualpang ah Pa Khai, a Lo Khai in ah tu kum in ah hong nusia hi. Cih tua, kimeihsetna tua teng i phot in cin. Tua ciangin ah i hun a sawt ta zongin ah tawmkhat beh sung nasepna ci-in ah tua tawmkhat hong ngen nuam kik leuleu ing ei leh. Beh sung nasepna tawh kisai in ah tu kum in ah lawmbawm pen za kihawm khia in ah, tua lawmbawm hawm pen pawlkhat in ah zong hoih sa, hoih a sa lo zong om. Ahi zongin ah i phan sum pen i nong cim nawn lo a, leiba pen teng ngiat bang om tak ciangin ah USA pawi do nading a hong kipia. Tua teng ngiat bang kizang tawh in ah, tua ciangin ah, tavuan kiluai tak ciangin ah 40,000 khawng bek hong cian lai ci nang thei nawn lo in ah, tua lawmbawm a kihawm hi mah in ah, lawmbawm za pen kihawm khia zo hi cih tua mipite na theih dingin ah, hoih sa ahi zong, hoih sa lo ahi zongin ah, tua mipite in ah tua i phan sum zatna, i beh sum in ah hong cin zo lo, kum khat a 10,000 tai kidon pen tua in hong cin zo lo, hong lan zo lo ahi a min in ah lawmbawm za kihawm khia hi cih tua beh sung nasepna tua khat tua hong pulak nuam ing. A nihna ah tua tuni a i pawi bawlna, i pawi bawlna tawh kisai in ah, tuni 28 kha 10, kum 2023 pawi bawlna tawh kisai in ah sialtal sang nih nei khat le vok letmat 18 khat kingo hi ci-in ah tua beh sung nasepna. Tua ciangin ah, chairman nasepna tawh kisai in ah pen, veng nih ah na vak thei in ah, zia Leilum veng le Sakol Lam veng, veng nih ah na vak thei. Leilum veng ah zia Lai-at pa in ah makai in ah, Sakol Lam veng ah Pa Mung Dong Mung in ah makai hi. Cih tua beh sung nasepna tawh kisai tua ciang hi phot hi. Mailam ah zong, a hoih zaw ding ahi zong, na tangzai zaw ding ahi zongin ah a thei na om uh leh, a cian hong pia le uh cin ci-in ah tua zong, hong zasak sawnsawn lai ing. Tua ciangin ah report na ci mai in ah, chairman min tawh report na in ah, i beh sung pen hih Tedim tangdung bek hi in ah, mun dang ah pen bangzah om, inn bangzah om, khua bangzah om, mimal bangzah om cih i theih loh hangin ah, i Tedim tangdung ah a thei nuam khinkhian khong i om khak leh ci hi in ah, Sazian hong kipuakna lian ah tuni ciang dong pen inn 100 kipha hi. Ko khua Cingpi Kut khua sangin a bel kitawm zaw lai mawk hi. A inn in ah sazian puak lo, a puak lo leh hong lut nai lo zong khawng zong om in, tuate pen ngen lo in ah inn 100 kipha, inn 100 lianlian hi. A mi in ah ci leng pen mi 627 kipha hi. Mi 627 kipha hi. Tua ciangin ah tukum 23 kum tu ciang dong a Ci mai ning in ah, hong nusia ci, ci pak mai ni in ah, pen pasal nih le numei thum in hong nusia hi. Tua zong nakpi takin ah, tuni in ah, en hih bangin ah nuam takin ah pawi bawl hangin ah, hih pen a lunglut mahmah zong om hi. Tua ahih manin ah, hih thu tawh kisai in ah, nakpi takin ah ka lungsim pen no suak hi. Tua ahih bang mah in ah, tua cia dingin zong a zaw deuh in ah, mual pangah a dangte zong bel thusim kei in ah ci kei un ah, amah bang a lawp thei mah amah, Pa Khai El Lo Khai bang pen lawp cih takah lawp tua. Tua bangin ah thakhat thu a hong nusia hong beisan ziau lel hi cih pen, nakpi takin ah, mipite tangin ah ken bangmah huhna panpihna neih zawh loh hangin ah nakpi takin ah kidahpih mah tawh. Tua ciangin ah tuni hih beh le phung tawh kisai in ah a thupi mahmah ka sak in ah, Pu Zo Khang panin ah ensuk lehang, khang 11na ciang ah i beh min khat na kidawk kiukiau in ah, tuate pen Khummu tawh Suante tawh Henkai tawh unau na hi hi. Tua ciangin ah beh i cih pen nam 270 val om hi. Hih khang 11na ah ei beh na om ciuciau in ah, tua pen hih beh thu tawh kisai in tanglai i pu i pate in ah hih khang 11na ah amau i phuahtawm mawkmawk zong na hi lo in ah, siampite in ah khui na sam in ah zu na phi hi. Tua ahih bang mah in ah tua siampite zu phihna khui samna pen tangtawng pek pan ah hih khang 11na hong kidawk kiukiau hi cih pen i theih ding thupi hi. Tua ciangin ah tua thu pen leitung bup kizel hi in ah, tui lu lam, tui taw lam ahi zongin, nisuah nitumna lam ahi zongin, a sim a zo ah a kizel ahi hi. Tua ciangin ah a thupi i sak mahmah bangmah in ah, hih thu tawh kisai in kip lecin ah, tulai a khang ahi zongin ah, khang sawn ciat ding ahi zongin ah, nakpi takin ah pen i kip len mahmah ding, i khahsuah loh dingin ah thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh, mi tampi takte in zong a beh khawng thupi sim lo in ah, tua pawl ah tai ning, tuate ah tai ning cih khawng zong kingaihsun thei kha hi. Ahi hang i u le nau beh le phung cih pen biakna bang hi lo hi. Theih ding ah, tua ciang ah lawh bang ciang bang hi lo in ah, mikte in puansilh bang hi lo in ah, a kitai thei het lo, a kinawlkhin thei het lo beh le phung hi mawk hi. Tua ahih bangmah in ah thupi mahmah, thupi mahmah hi. Tuate hoih kei e, tuate hoih e, angvan deuh ning, ahih kei leh nawlkhin deuh ning cih bang peuhmah pen om thei vet lo. Tua ahih bangmah pen biakna khawng pen, cih khat pen phawk ni nge ni cih khat hi. Lo nai kei, thupi mah. Ahi hangin ah na sih ni in ah i dahpih ding le i noppih ding ahi zongin ah, tua pen hong tutpih, hong khawlpih, hong hehnem ding, hong lungdampih ding cihte pen u le nau le beh le phung tua a thupi lai hi. Tua ahih manin ah neu ngaihsut het lo ding. Pawlkhat in ah a kipiangthaksak ci mai ning in ah, Pasian thu a ki-umsak pawlkhat in, tu hun tak ciangin ah na ui na beh na phung khawng uh thupi kei ci lel in, tuate pen kei bang a thu ngai a tuat mel lo, bang hang hiam cih leh paikhialna khat a nei a ngaihsun kai ve. Tua ahih tak ciangah pen hih u le nau beh le phung i cih pen i nop ni dah ni a hong tutpih khawlpihte hi. Tua bang mah in ah zangkhai ngaihsut het kei ni. In ah pawlkhatte bang dan in ah zangkhai ngaihsut het lua. Pasian thu bek i ci, i ci tei ta zong in ah u le nau beh le phung lo tawi thei lo. Thusia khat ahi zong, thupha khat ahi zong in ah, thupi vaihawm nading khat ahi zong in ah, na mualsuang bawl lecin, jubilee bawl lecin ahi zong in ah, na beh na phung, na u na nau, na beh min te na at loh a, tua pen thucing hi lo e. Tun hih Tedim khuasung bang a pen mualsuang khat lam ngiat i put hi lai. A beh min at lo maw e. Tua dan pen ai kei mawk ding hiam ci khat zong ngaihsun kai ve. A hiang midang hi kei maw. Tua dan in ah thu pen hoih taka ngaihsut ding kisam. I sih ni-in ah pen i pulpit ah zong i beh min zong kia maw. I nop ni mualsuang khat put leng kia. Tua ahih tak ciangah pen thupi mahmah, thupi mahmah hi ei pen maw. Tua i mangngilh loh dingin ah a kuamah peuh kei bangmah pilna cimna ka neih luang tua pen thupi ka sak mahmah thu khat hi. Cih pen tua teng tawh hanthawn hi ing in ah nakpi takin ah lungdam ing. Tuni in ah kei bangmah cinna, theihna a hau zong hi keng, a pil zong hi keng. Ahi zongin ah ka pilna ka siamna om kei, ahi zongin hih lai munah nohmau i vang tawh ci mai ning in ah, beh sung phung sungah makai ding khat a nong seh man un ah, tu-in ah hih banga thu ngen thei hi ing, nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah tua teng kong gen theih sun hi leh, ngen khelh hawm khelh om leh maisak un la, ei a dingin ah a thupi le thuhoih om leh, Pasian in i ngenna i hawmna khempeuh thupha piaksak ta hen ci-in ah tua teng kei i lungdam kohna le thupulakna ci mai ni, tuam tuam maw, ngenna tua teng hun i sak kon ni leh. Zomite Pasian thupha hong pia. Leitung hun khat lai-a North Pole, South Pole a kici, Biak Uan Zu Sawn, Tawng Uan Zu Sawn, tak cianga nitumna, nisuahna, leikiu li Lai Siangtho na gengente, i pu i pate na, tui tawbing, gun tawbing khensia leitang a om nawn lo ding a sak hun lai zong om ngei tuak in a hiang. Tua bang na hi nawn lo, leitung mun tuamtuam a kiom ta. A tuate a inntek thei ding Pasian thupha hong pia. Tua teng khempeuh Zomite i tuntunna Khuado pawi kibawl, a khua a khua kibawl, a beh a beh a zong a bawl om. Innkuan kuan a unau unau a bawl zong om. Tua hi tak ciangin ah ei zong tutung in ah, hia, khuakim pan a hong paite in zong hehpihna tawh na gen om a, tak ciangin ah, i lak pan thugen nuam om velvalte in zong na khut ung lam ziauziau lam aw. Kei bel a mi min kong lawh cianga khat khawng in ah kei sam kei na cih khak ding uh ah ka dah man hi in ah. Gen nuam kim ciat ding, den ciat adviser ten zong hong gen hen la. Hin tu-in ah eite lakah tuni tak hun in hong kihel Siapi Ngin Khua Mang, amah pen bang hanga thupi hiam, tuni taka thugen ding hiam cih leh, Tedim ah TYF a kici Tedim Youth Fellowship ten ah tuma hun hoih lai ci se ni in ah, hun masa lai in ah Zomite le Khuado pawi thu internet tungah a en theiten mun uh cin ah interview limtaka bawl. Tua a bawlte a thu tawh a la tawh a khil deuhdeuh hi in ah, tua bang ei lakah om ahih manin ah amah sam nuam hi hang. Amah pen tu laitakin ah Lawibual ah teng in ah, ka theihkhial kei leh tamai meja ngiat tawh history tawh buai a ngah hi. Tangthu pawlkhat i gelh gen hangin ah, tangthu gen siamte i gen siamsiam hangin ah history tawh kihi khol kim lo hi. Tamai ngiat meja tawh amah tamai tawh a man hi in ah, research bawl le zong santak deuh e maw. Hi in ah tuni hong kihel thei hi in ah, nung in ah April kha 22 ni in ah Tedim culture vai tawh kisai in ah Ziancimu, Sapi ne Ziancimu ah, Tedim Sapi ne Ziancimu pawipi kibawl in ah tua tungtangin zong aman siapite in amah special a guest a na sak khat na na hi in ah, eite lakah hun thei manin ah tua kipat amah hun pe ding. Amah hong man takteh a ban a gen nuam a om a, la om leh den tak ciangin ah i hun hong kicin leh maw, Pu Suan Tak la zong a phuang thei om hangin ah, Pa Sian Za Khai, Dr. Thang Cin Lian i pa in ah Pu Suan Tak la a phuahte khawng zong a sa thei ding. I bek in ah den in ah pawlkhat in sin ngel in ah, a phuang thei ding zong om ahih takteh tuate khawng zong i sak thei ding. Lunggulh hangin tua kipat in ah siapipa, Siapi Ngin Khua Mang hun pe nuam ahih manin amah hun khat a awt hi ni ei, hih lamah hong kihen hen o. Khut betna tawh muak pah ziahziah ni ei. Lungdam ei le, tuni in ah makaite in ah deihsakna tawh hun nong piak manin ah ka lungdam. Keima Facebook Ngin Mang a kici ah zong Khuado thu cih a tom a ka gelh khat om. Ka ciangin ah tua sung mah ah puanlai san tawh kisai ka gelh khat zong om. Ka ciangin ah hun a tuamtuam, nete in ah hua hun lai in ah galdo hun, gal kido hun, tua khit ciangin ah galkap tum hun, galkap tum hun ci-in ah, tua ciangin ah bawruan pai hun ci-in ah, tua ciangin ah pilna zon hun, tua ciangin ah gamdang pai hun ci dan in ah, tua dan a ka khen a ka gelh khat zong om, online mah tua zong tampi takin ah zong na na ku in ah amau i magazine te ah zong na na suahsak in ah ka lungdam. Tuni in ah pen ka pil man, ka siam man, ka theih man hi kei in ah, makaite in deihsak in ah hun nong piak man un ah, hun nong pia makai khempeuh tungah ka lungdam. Kei sangah uzaw tampi tak om, tuate khempeuh mai-ah zong thugen dingin a pen cing kisa keng ahih hangin ah, limtaka nong ngaihsak uh a, nong tutpih kenkan man un ah ka lungdam. Tua ciangin ah genkhelh zong om thei ahih manin ah tuate pen aw a telkhial hi zaw ei ci-in ah a hoih lamin ah nong zunsak ding uh zong hong thum masa nuam ing. In ah Khuado thu tawh kisai in ah hong gen ding cih ciangin ah Khuado i cih pen i vekpi in ah kinei. Ahi hang hih kibang kim kei. Maw, i lasak zong kibang kei. Ciangin ah kau bet kinei kim. Mate, ahi hang kau i bet dan kibang kim kei. Ciangin ah khuailak kinei kim. Ahi hangin ah i khuailak dan kibang kim kei. Mate. Ciangin ah khuailak te meide zong om. Tua ciangin ah khuaikhau len ci-in ah tua bang dan in ah a zang zong om. Ahi hang i vekpi in ah pen bang kinei hiam cih leh Khuado kinei. Khuailak kinei. Tua ciangin ah kau bet kinei. Tua ciangin ah nidang dan hi leh khuaisak tan ni ci-in ah a nunung penpen ni. Tua ni pen amau khangluite adingin ah a kum thak ni uh hi in ah bangmah sem nawn lo in ah a mai kum cianga a tuh ding uh khaicite ten ni in ah a na zat ni uh hi. Khuado tawh kisai in ah pen nampi nih in ah khen ni in ah, ahi hang tu hun ciangin ah tua a nihte pen kizang nawn kei. A masa in ah Dopi le Dono kici in ah, Dopi pen ni 4 sung a sawt hi. Dopi pen ni 3 hi in ah, tu hun ciangin ah pen a ni 3 nangawn zong ki-om zo nawn lo in ah, ni 1 khawng tawh a man vive dan hi hang mate. Khuado, Dopi ciangin ah pen ni 4 hi in ah, Pansik ni kici in ah Khuado ni a zing ciang lian pen, Dopi ni ciangin ah Khilh ni kici in ah tua ni pen bangmah kisem vetvet lo dan hi. Om hithiat lel dan hi. In ah nitak ciangin ah tua lah pai uh in ah, tua panin ah khuai la dingin ah kuansuak, tua pen Khuado dono tawh a kilamdanna hi. In ah tua a kuan, khuai la dingin ah a kuan uh ciangin ah khuai la sa vet lo ci ciangin ah dopi ah pen bang la na sa uh hiam cih leh gamzot la a cih. Gam va zuan ing, gam va zuan ing e, khisa no bang gam va zuan ing. Khisa no bang gam va zuan ing e, thavang kihtan kei sa bang tai ing cih tua la tawh gam zuan in ah pai in ah khuai la. Tua pen dopi le dono i a kilamdanna hi. Tua ciangin ah Khuado pen bang hun lian in ah hong kipan a, bang kum lian panin ah Khuado kizang a, bang ni lian in ah Khuado kizang a, kuate in ah Khuado zang masa penpen a, cih pen khangluite in amau laina na nei lo ahih manin ah a ni, a hun, a kum, tua le hih Khuado ngeina a phuankhia cih pen kikan zo nawn lo hi. Ahi hangin ah bang um ven hiam cih leh Thango le Liando late i et tak ciangin ah, Thango na dial hong khim ve aw ninu, tua lah tang hong lam ven, tang lam ah mel in ka lawm lo a, sak mel ling kai ah ka zat. Do na lingling, do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling. Mate. Thau bang ciang e, bang, vangkhua cendal tang na silsiang ci mate. Tuate hun ahih manin ah bang hun panin ah Khuado kinei hiam cih leh Thanghote le Liandote hun panin ah Khuado kinei khin hi. Doctor Sia Pau Kha Nente in ah pen Cimnuai ah uh ah, khom uh ah, a phuhna uh ah pen tua hun pen AD 450 kim dingin ah tuat uh hi. Ahi hangin ah Thangho le Liandote hun i cih ciangin ah Cimnuai a bulsak zong om ni in ah, Geltui a bulsak zong om ni. Mate. Ahi hangin ah Thangho le Liando hun pen, Thangho le Liando pen a pianna lian pen en thei nawn kha ngei mate. Lamzang ah ka om lai in ah, Lamzang ah pen hih teng pen Thanghote Liandote i a dakselna uh hi ci-in ah mun khat om ahi ve. Tuate Thanghote le Liandote i mimphual ah a bukna uh hi ci-in ah Lamzang gam ah om ahi ve. Ahi hang a late ah pen bang hiam cih leh, Ninun Dalngua bang hong hah ta e. Ninun Dalngua bang hong tah ta e, Ngeltui ah ni bang a lun hi ci. Tua ahih manin ah a ninu in Dalngua bang a hahna pen koi lai mun hiam lian hiam bel thei khang. Ahi hang amaute hun pen Geltui hun hi leh kilawm hi. Bang hang hiam cih leh, Ninun Dalngua bang hong hah ta e, Geltui ah ni bang a lun hi ci. Geltui khua pen a pai ngei om ni in ah Lamzang, tu laitak in ah Lamzang gam sungah om in ah, bang a, Khuanawl lui min pen bang hi bak a le. Phaileng Khuanawl. Losau lui pangah om. Mate. Losau lui pangah om in ah, Phaikung hi ciacia khawng bel om lai. In ah a khua khungah pen Losau khua. Mate. Tua ahih manin ah Khuado i neih pen kum 500, kum 600 bang a cing dektak ta ding hi. Tua hunte i et ciangin ah mate, Ninun Dalngua bang hong hah ta e, Geltui ah ni bang a lun hi a cih pen kum 500 kim ahih leh zongin ah pen tun 500 val ta limlim. Dok leng pen 450 pen no kha leng 570 bang a pha hi in ah kum 600 kim bang a pha ta ding hi Khuado i neih pen maw. Tua ciangin ah Thangho aw na dial hong khim ve aw ninu, tua lah tang hong lam ven ci. Tua ahih manin ah Thangho le Liandote hun lai pek in ah Zomite in dial kikhim khin hi cih pen kidawk thei hi. Dial bang dial hiam bel thei khang. Ahi hangin ah nidang lai in ah dial a thupisak mahmah uh pen Saihia dial hi. Ahi hangin ah dial khit lian uh bel thei tuan khang mate, hua hun lai pek panin ah pasalte in dial khin, dial na khim khin hi cih bel kithei thei hi. Tua ciangin ah Khuado i cih pen, khua i cih pen, tulai hun ciangin ah min a kigelh bang tampi takte in ah khua pen, khua le khaw a zang om in ah, mate, khaw pen a tamzaw in ah khuangaihna, lunglenna lamah pai pian in ah, khua i cih pen, tena Tedim khua cih dan le, a yang khua taktak i a khiatna pen tangpau hi. Khua i a khiatna pen tangpau hi in ah, bang hiam, bang a cihnopna hiam cih leh, dawi gilote, kau gilo, dawi hang, kau hang, dawite a cihna hi. Do cih ciangin ah dawi hang, kau hangte do hi in ah, kuate in ah do hiam cih leh, tua dawi hang, kau hang, dawi hang, kau hang teng pen mite in ah a do hi. Tua ahih manin ah Khuado i cih pen dawi hang, kau hang le mite a kidona hi. Tua ahih manin ah tua Khuado pen pawi hi lo in ah Khuado hi lel hi. Tu laitakin ah Israel-te le Hamas-te kido in ah, Israel-te le Hamas-te kidona pawi kici se lo in ah, Israel-te le Hamas-te kido hi ziau lel, pawi hi se kei. Pawi pen koi pan a hong pai hiam cih leh Zomite limlim eimah original ah pawi cih kammal nei lo hi hang. Maw. Koi pan a kila hiam cih leh Kawlte i puai pan a kila hi. Tua ahih manin ah Khuado pen koi pan a na, nidang in ah Khuado hi ziau lel a, pawi hi lo hi. Pawi pen koi pan a om hiam cih leh kei pen online ah ka gelhna ah zong gelh in ah, tanlang lai in ah ko pen ABC la a sin lote, ABC la a sin lote hi uh. Tu hi lakah zong ABC la a sin sese lo, tanlang a Zolai sin hon khat om in, um hi. Tua khit ciangin ah Kawl lai ah bang hong om hiam cih leh ka nitpi mah cit a cih tak ciangin ah Kawl Zolai ah zong pen A, a lan pai hi zaw a, a khuang ta hi zaw a, a masa zaw pen. A lan pai limtak pai cih hong om hi. Tua khit ciangin ah tua pen hong kikhel leuleu hi, tua lai in ah pen ABC la bang kici hiam cih leh K Khuado pawi, Kum Khen pawi hi. Sorry, K Kawl le Zo u le nau hi. Tua lai in ah K Kawl le Zo u le nau hi. Ken bel tua bel sin kha keng in ahi hang hilh kha ing. Tua khit ciangin ah hong kikhel in ah K Khuado pawi, Kum Khen pawi kici in ah, pawi deih mahmah hi ding hi ve hang, nidang a Khuado ah pawi a om ngei lo pen tua K Khuado pawi, Kum Khen pawi ci a om hi tak ciangin ah Khuado pen pawi kisa in ah, pawi tu laitak lian hi zong pawi zat mah in ah kizang in ah, zukhamna in ah kizang in ah, tunai lam ciangin ah bang kitotna in ah zang zaw lai hi hang. Tua in ah K Khuado pawi, Kum Khen pawi a kici pen kuamah bel mawhsak het keng in ah, ahi hang tua K Khuado pawi, Kum Khen pawi pen Lai Siangtho bang a a khial thei hethet lo ding ah ngaihsut ding hi kei in ah, mate, Khuado ah pen pawi a om hi kei. Mate, Khuado bek hi ziau hi. Kum Khen zong pen pawi ahi ding hiam bel thei keng. Ei mah, ei i pu i pate in Kum Khen na ci ziau lel in ah, Kum Thak na ci ziau lel e. Tua bang mah in ah Mangte in zong New Year na ci lel in ah, New Year Festival ci sese kei. Mate, Kum Thak pawi kici se kei in ah, Kum Thak kici ziau lel. Mate, ei pen pawi, Lusei pau le pau dan tak, pawi lawm lua hi ni, pawi kan lawm lutuk kan yang cih dan a maw. Pawi lawm lua hi ni in ah, i ngeinate ah pawi bekbek, pawi bekbek hong kihel in ah, koi ah pen mu masa pen ka hiam cih leh 1985 kum a Tedim Tayin Cimuh Committee-te in ah a thoh sungah Khuado zuya, Khuado puai ci, puai ci kibehlap masa, tua ka muh masakna penpen hi. Tua masiah pen Khuado bek hi ziau lel hi cih tua hong gen nuam ing. Bang hangin ah pawi hi lo hiam cih leh, bang hangin ah pawlkhatte in ah hih pen definition a bawl uh ciangin ah, do cih ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia ahih manin ah tua ka thupha khempeuh ka thuh kikna, ka do kikna in ah khua a kido hi, Khuado hi ci in ah definition a phuan zong om. Ahi hangin ah, bang hiam cih leh tangpau dictionary nei lo i hih manin ah a hi thei ding mah hi. Tangpau dictionary nei lo i hih ciangin ah. Ahi hangin ah bang, i Khuado khuai no, kau i bet ciangin ah bang ci hiam cih leh, dawi hang, kau hang do i hih dan cia. Mate, innsung tawng panin ah tung a lubawk khat tawi in ah, a makai pen in ah, a nungah daktal in zui in ah, khuang in zui in ah, a thau tawi in ah, zong in ah zui in ah, bang na ci hiam cih leh dawi hang ciah in, kau hang ciah in. Na ni cing hi, na kha cing hi, na zun namsia hi, na ek namsia hi, na khua zuan in, na tui zuan in ci-in ah tua dawi hawl khe ngiat hi. Tua ahih manin ah mite le dawi hang kau hangte a kidona na hi in ah, pawi na hi lo in ah, dawi hawlkhekna, khuasian suahna hi. Bang hangin ah hawlkhia hiam cih leh tua kum sungin ah, khua sungah ahi zongin ah, amau innkuan sungah ahi zongin ah, hih dawi hang kau hangte in gimna hong pia, tawh gimna hong pia, natna hong pia, i nek hong duh gawh, i tak hong duh gawh ahih manin, i gil hong nasak, i ci hong nasak hi. Ci ahih manin ah upna nei uh ahih manin ah tua kau pen a hawlkhek uh hi. Tua ahih manin ah Khuado pen pawi hi lo a, khuasian suahna, dawite kaute hawlkhekna hi. Tua in ah, nidang in ah pen hih i pu i pate in tuna ei i zat calendar pen na zang lo uh hi. Ei i calendar pen Mang calendar hi len in ah, na zang lo in ah, Mangkangte hong tun khit khawng ciangin ah zong kizang pah hiam, kizang pah lo hiam bel, missionary-te hong tun pan a kipan hih calendar kizang pah hiam, kizang pah lo hiam bel thei kei. Khuado hun pen a tamzaw in ah pen, Tangkha le Phalkha i cih pen October kha, September kha bei le October kha sung teng hi. Tua hun sung in ah Kawlte in ah zong bang nei, bang pawi nei uh hiam cih leh Thadingyut puai nei uh in ah May Day uh hi. Tua pen, tua May Day pawi pen, May Day pawi pen Kawlte i Thadingyut a kila hi a ci mi om hi. Hi lo hi. Zomite in tua a dawi hawl khoikna Khuado na in ah, Khuado a kau a bet uh ciangin ah mei na na de hi. Kawlte in zong amau Thadingyut ciangin ah mei a de hi a. Amau in pen Thadingyut a ci ciangin ah hih lahpih ni zing ciang ding ahi na. Hi, zing ciang hi. Ei zong nidang in ah i pu i pate in khua a na do uh ciangin ah khuai na la ahih manin ah khuai a hoih penpen hun khabem kimkim teng ta in ah khua na na do hi. Kawlte in zong amau hun ah khua a do hi a, en zong ei hun ah khua a do hi in ah a hun a kituak kha hi a, en Kawlte a kizui hi lo hi. Bang hang hiam cih leh i pute i pate in tua Kawlte ngeina ei teng. Tua leh Khuado pen nidang in ah pen khua a kido ciangin ah, khua a kido theih nadingin ah a masa penpen in ah pen tual na na thoih uh hi. Tual thoih in ah vokpi tawh na na thoih in ah kum thum khit ciangin ah ganpi ta tawh tual na na thoih hi. Tual thoih lo in ah khua kido thei mawkmawk lo hi. Ka khua uh ah na lah ka u ka thahte hong pai lai in ah ka khuapihte kiang uh ah, ka hausate kiang uh ah bang ci hiam cih leh na Khuado uh hong lak un ci. Mawkmawk lai in ah tua Khuado pen a kimawk lah theih hi lo hi. Tual kithoih lo in ah tua Khuado kilah theih lo a, tual kithoih lopi in ah tua Khuado lah kimawksak thei lo hi. A cih ciangin ah na lah ka u ka thah pa u mi u mi nei na. Tua in letkhan mahmah ci bilbel hi. In ah a masa in ah tual kithoih ngiatngiat hi. Tua ciangin ah Khuado ciangin ah koi teng ah phui kisam hiam cih leh, tual ah phui kisam hi. Khuai lak ding ciangin ah khuai mun ah phui kisam hi. Khuai a veng a khen ding ciangin ah phui kisam hi. Tua ciangin ah khuamual ah gelzu kilup in ah phui kisam hi. Gelzu a phuisam bang pen kei bangin, Bahu Zosente i sungah ka pa in zu phi a phui a sam lam mu ing. Bahu Zosente, Mawkon Zosente sungah e maw. Tua ahih manin ah hih Khuado pen a taktak in ah pen, Zo ngeina biakna tawh a kizom hi. A kizopna a na om khinkhian hi. Ahi hangin ah tuhun ciangin ah pen a tua a biakna tawh a kizomna santeng kinusia ziau len in ah, bangci dia, Pasian makai teng mah, Pasian nasem teng mah in hong makai bilbel in ah lungdam huai sa hi mate. Ahi hangin ah a taktak in ah bel Zo ngeina biakna tawh a kizom ngeina khat hi mate. Biakna ngeina khat hi mate. Bang hiam cih leh Khuado tual phuisamna khawngah bang khit ciangin a beh in ah kilo tektek in ah ko a bang pen bang om ci hiam cih leh, Tuntawng khuasat khuasiam in zu na sang in. Tunlam khuasat khuasiam in zu na sang in. Mate. Manghil khuasat khuasiam in zu na sang in ci-in ah a beh min uh kilo suk ngiatngiat in ah tua dan in ah, tual a kithoih hi. Tua ahih manin ah biakna tawh a kizom hi. Ahi hangin ah tuhun ciangin ah pen Khristian biakna tawh tua teng khempeuh pen a tuancil ci ding hiam aw, a phiat ci ding hiam aw bel thei khang mate. Ahi hangin ah Khuado i cih pen, a masa in ah, Dopi le Dono ci-in ah Khuado nam nih om hi. Tua ciangin ah Khuado pen pawi hi zenzen lo a, uang khawng ah ut bang peuh a lamgawp nading ah Khuado pen pawi hi lo hi. Mate, Khuado hi siau in ah ngeina hi bek lel hi. Mate. Tua ciangin ah Khuado i cih pen dawihang kauhangte hawlkhekna hi a, khuasian suahna nam khat hi. Tua ciangin ah a nunung la penpen ah ka gen nop ah hih Khuadote tawh kisai in ah pen i ngeina a hoih mahmahte pen kephuai a, Mate, ahi hangin ah eimau hoihsak thu tawh i utna peuhpeuh ah, i utna lailai ah behlap tawmtawm ding hi lo hi. Mate, i ngeina a hoih mahmah pen kep ding hi a, ahi hangin ah i utna lailai ah, i ut bang peuhpeuh ah behlap tawmtawm mawkmawk ding hi lo hi. Mate, tua tawh ka thu hong khup nuam ing, tua teng ka lungdam. Ciangin ah thu hong gen nung ci ahih manin ah, khat gen lai ning. Kong gen lai ding pen puan laisan thu hi. Mate, tuni in ah hih lai munah tua puan laisan ni ka hong teng hong pai kha na om uh leh hong maisak un. Mate, puan laisan pen koi bang hun lian ciangin ah bangci bangin ah hong piangkhia hiam cih pen thei khang. Zomite ngeina ah pen tualpuan kici in ah patkhau tawh a kigan a tual hi in ah khuktan a pha hi in ah a ang a phel khau tawh a kikhih hi. Maw. Tua i tungah pasalte lim la ding ci in ah hih dan ah puan laisan pen a tungah hih dan ah puan laisan tungah a kipaisak hi a, Zomite in midangdangte i neih loh i neih khat kammal khat om hi, midangte sangin ah i tungtuan na zaw. Tua pen bang hiam cih leh silh le ten cih kammal nei ciciat hiam? Mate. In ah Zomite in a kisilhte teng lo a. Mate. A kitengte silh lo hi. Mate. Ni a teng dinga a kilot ngei khat om in ah, Khongen khua a phal lai in ah, "Haw aw, ka ten nik teng aw, kei man lal not vang," ci. "Haw aw, ka ten nik teng aw, kei man lal not vang." Pasal gina lote pen nik teng a kisawl hi. Mate. Tua in ah, puan laisan pen a taktak in ah pasal puan hi. Numei puan hi kei. A kisilh hi, a kiteng hi kei. Mate. Zomite in i sih ciangin ah, i nop ciangin ah, mate, puan laisan tawh kikhuh in ah, puan dum tawh kikhuh hi a. Mate. Zomite minam puan hi a, hih puan dum pen numeite puan hi. Sabuai phah ding hi lo hi. Pulpit zep nading zong hi kei. Stage zep nading zong hi kei. Phah ding puan nam hoih tampi tak om hi. Tuhun ciangin ah, college sang naupangte khat kiangah bangci ka hiam cih leh, tuan na nik na puan laisan ten pen a taktak a pasalte, Zomi pasalte ka minam puan uh ahi ve. Tua nong ten ciangin ah na pa pan a kipan pasal khempeuh a simmawh na hi ve ka cih leh, nik a kikhuh ei ve, ka ut peuhpeuh ka teng kei ci uh. Hi bilbel mah ei mate, ka ut peuhpeuh ten theih mah hi. Ahi hangin ah a sia le a pha khen theih ding kisam. Ten theih mah. Ziat kan sen siam nganten a ut ut in ngan ta leh, mate, amau i van khot loh ding hehpihna tawh a, tua puan laisan nik a kikhuh pen lei sese kei un la, nik in a hong teng nawn kei ta peuh un cih tua hong thum nuam ing. Tua ciangin ah pasal puan ngiat hi. Hih thu hong gen lai pak ni. Puan dum thu. Mate. Hih puan dum pen a taktak in ah Zomite mu pai hi lo hi. Puan dum i cih limlim zong pen kan taktak leng ei Tedim pau lian hi lo hi. Hih puan dum pen koi pan a pai hiam cih leh Kawlte in zong nei in ah songnet ci hi. Mate. Tua thu la in ah Falamte in congnak ci hi. Mate. Ko lam teng in tua teng mah la in ah tawngnok ci uh. Mate. Falamte in zong nei hi. Mindatte in zong nei in ah, Khumite in zong nei hi. Maw. Hih puan pen a tamzaw in ah pen numei pua, numeite a hi leuleu in ah. Mate. Lawng pen khong khui a. Mate. Hallelujah chorus khong conduct ding pen kilawm lo hi. Maw, in ah, ka nipi uh, ka ni Waingoi uh pen Kalzang pau in ah pau lai ci in ah. Waingoi ka cih ciangin ah phun om a, tua thong suak khat thong keu a pi. Tua in ah bang ci hiam cih leh, tawngnok ka cih pawi tawngnok. Suan Khua Thang in Falam pan a hong puak ci hi, ci ahi maw. Tua pen a taktak in ah amah Kalzang pau ah a pau lai ci ahi. In ah a thupi penpen ah pawi tawngnok pen a hoih mahmah dan a kingaihsun a kigen hi. Puandum a kici khat pen kinei in ah, nidang in ah tua pen bangmah bangmah tawh a kigelh vetvet lo a sing hi ci. Ahi hang tua pen hong beibei, hong beibei in ah, hih a sing pen mah a pa pen tua puandum ni a hong lut tak ciangin hih pen puandum kici suak hi ci. Numeite van hi. Ni kha teng zanzan ding zong kei a kisilh hi. Tua ciang a tua ahi na, ahi man ah, tuni na tua a teng kha zenzen na om uh leh na suah un ka cihna bel hi het kei. Nidang ciangin ah tua pen hong teng nawn kei ta peuh un. Mate, puan laisan zong hong silh nawn kei e, numeite nik in ah hong tensak nawn kei ta peuh un la. Sabuai phah in ah zong zatsak nawn kei un la. Pulpit zepna in zong zatsak nawn kei un la. Sitei mo u zepna in zong hong zatsak nawn kei ta peuh un. Zomi papite tangin ah hih lai mun panin ah Kawlte nan tak le a niu in ah tawng pan. Ciangin ah ka tawp nadingin ah beh thu tawm khat ka hong khuk ni ngei. Behte in ah beh laibu pen a masa in ah hih 78 kum a kithoh pen ah Kaliang Suante beh khang tangthu kici. Hong kithoh kik leuleu ciangin ah i tak ah, Genzo Suan khang tangthu le khang simna kici. Koi tengah Khupmu tawh kisai, Suante tawh kisai, Tomu tawh kisai a kici. Hengkaite, tua i tengah mualsuang om hiam cih leh Khongen tai ah mualsuang om hi. Tomu khang simna kici ngiat e. Maw, kaidang mo soksual tom lu hung hung ton thong lam tom tang song koi lu zom tong lam kan dai lam e la ciang kigel e. Tua ciangin ah, ka muhna ah mualsuang kician mahmah ka muh pen Suante khang simna pen hua Zampi khuanawl lim hawl khawlmun a cihna ah om hi. Tua ciangin ah mual luang en le Saipi mual kikal ah mualsuang khat om hi. Tua ciangin ah Khualai khuakhung ah ka pu Thualka mual uh om in ah Khuangsuan mual ah zong om hi. Khuangsuan mual ah pen nih khong tak om hi. Mate, a saka tawh. Tua ciangin ah koi ah om hiam cih leh ka muhna Vapar khua sungah mu hi. Tua ciangin ah Mullen ah mu hi. Tua ciangin ah Gul khualai zangah, Gul khualai, Ngul khua a pai ngei ten Ngul khualai zangah mu nu ci. Tua ciangin ah Cingpi kot khualai zangah ua tun kapte mah ahi na. He, tuate mualsuang om hi. Suahci lah zong om hi. Tua ciangin ah thupi ka sak mahmah pen kei ka pai tawp pen 94 bek hi ta in ah. Tua in ah pen hih lam pan pai lehang a Lamka khuapi sung lut kipat cilna Kawlte dan tak le a Senthi phung ah bang na om hiam cih leh, Suante veng cih signboard khat om hi. A mu zong tampi tak om nuteh. Nuteh. Tua in ah tua mualsuangte ka muh ciangin ah pen thupi sa mahmah ing in ah, phiat mai theih zawh ding zong hi sak hi. Mite, thupi mahmah, thupi sa mahmah ing. Mite, khang simnate zong noma bel lot ngahsak kei ung, keng kei a bel lot ngah bilbel ing maw. In ah, thupi sa mahmah ing. Tua ciangin ah tunai lam ciangin ah mite in ah bang ci hiam cih leh, ei lamte pen thei khang in ah, a diakdiak in ah sanggam, Mizo gam a tengte le Manipur a tengte in a min nung uh a beh min uh gelh tangtang. Tuni dong ciangin ah pen Doctor Hau Cin Suante te bang pen kei bang Mullen ah ka zite hi. Tuni dong mah in ah Doctor Hau Cin Suante mah kici tangtang, a zi in ah zong Cingpi Suante mah ci tangtang e maw. Thupi sa hi. Thupi sa hi. Tua ciangin ah tua beh thu, khang thu kong a sut ziah zong a ding hi kei ngei kei. Tedim tang dungah a om pen deng in ah inn 100 pha in ah a mi bel 600 khawng ci hi. Mate. Ahi hangin ah i pu i pate pen hih bang behte minte phawk lai. Tuna bangah ei thah khawng a pha lo, amau inn thum bek a pha. Maw, inn thum bek a na pha hi. Maw, Khupmu tawh, Suante tawh, Henkai tawh hi in ah, a innpi uh pen Suante in a innpipa ahih man in ah, Khupmute le Ko hengkai phualte bangin, Pu Mute in a sa a liang pia maw thei kei ung ei, ko bangin a phei mei bang a pia hi lai ung ei mate. Tua ten, tua yah ciang ci ni inah. Hih ciang inah, tu hun ciang inah pen hih teng pen tuna Khupmu a kici, Suante a kici, Hengkai a kici, Genzo tute, Genzo tate pen. Mate. Hih Tedim tangdunga teng pen i tenna a tawm penpen hi ni. Maw, den inah, U Ka Tha pa nong ci inah. Cingpi Kot khua Suante om lai hong pha nai lo dan hi ve maw. Tua hi ciangah eimau i, ei teng i hoihsak khat peuhpeuh zong pen behbukpi lungkimna cih ngam huai lo hi. Amen. Maw, behbukpi ka thukim uh hi zong cih ngam huai lo hi. Bang hang hiam cih leh hun khat lai inah hihte i tenna pen khua 30 le khua kua khawng bek pha hi. A tung inah inn thum bek a pha uh hi maw. Tua pan khua 30 le khua kua. A yang tu ciang inah koi tengah kiteng hiam cih leh America khuamual ah, Europe khuamual ah, Asia khuamual ah, Australia khuamual ah kiteng ta hi. Tua maninah i vaihawmte, i khensatte pen a tawntungah a kikho ding pen mah ngaihsut huai penpen hi. Hih teng khempeuh kithutuak ah i khensat zawh leh tua dan inah pai ni. Tua hi kei leh a omsa lumlet suk lumlet to kei ni. Hiah Pu Ngo Liante inah ka kikhop lai unah bangci ko hiam cih leh Pu Gen Zo le Pu Zo kikalah khang thum bang hong behlap nuam uh ei ve. Nang a min phuah lai-ah om maw? Kici ka hiong hiah, sia Hu Lian ka kawk hang ka cih, amah ka cihna hi lo mah hi maw? Bang hiam cih leh Pu Sukte in khang a sim uh ciang inah pen 36 bang suah hi. Teiangte, Teiang ah te inah Sinte Pante te in zong a sin uh ciang inah Sinte pau masa, Pante pau masa ci hi. Khang 30 val bang suah hi. Ko a pen hiah ka tung uh tawh, ka tung ciang ka sim ciang inah tuna ka Thang Biak Siang uh tawh ciang inah 29 khawng pha pan hi. Tua pen Tua pen pawlkhat inah khang khat ciang inah kum 35 in tuat hi. Pawlkhatte inah kum 30 inah tuat hi. Pawlkhatte inah kum 25 inah tuat hi khang khat. Pawlkhatte inah kum 20 inah tuat hi. A kei bangin pen ka pu bel thei lo ken. Ka pa, kei, ka ta, mate, ka tu ciang mu kai khang li. Mate. Hinah Mangkangte in pen kum 30 bang inah tuat inah, kum 35 bang inah tuat inah, a yang inah amaute i nuntak zah pen ei nungta vet khang. Gentehna inah khang 30 val bang ahihte inah kum tuat lehang pen kum 1050 bang pha hi. Mate, kum 20 bang inah tuat lehang pen i khangte i et ciang inah kum 600 bang pha hi. Pu Zo i cih tangtang hang inah tua Pu Zo pen, mate, sisan nei-a a tung lama a ngawng tunga lu pua a sisan nei-a a pai mi hi maw hi lo cih zong kuaman thei khang. Bang hiam cih leh Zo a cihcih pen dynasty min na hi hi. U Aung Zi a pen a kumpi a min pen U Aung Zi a hi inah, a kumpi min pen a lawng mente a hi inah, a menset min pen Kungbawng menset hi. Tua ahih manin ah Pu Zo i cih ngangngang a, Pu i cih ngangngang hih tua pen sisan nei a mihing taktak maw zong kithei lo. Bang hang hiam cih leh a min en leng zong dynasty, Zo dynasty na kici ngiat, menset min hi. Tua ahih manin ah i kumte i tuat tak ciangin ah, i Zomite i kumte i tuat tak ciangin ah kum 1200 kim khawng bek pha a. Tua ahih manin ah Zo panin ah i simsuk ciangin ah zong generation gap tampi tak om ding hi. Mate, a kithei ban zo lo, a kikan zo nawn lo tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah, Hi kei bang khatvei cianga Kauzang suante beh khang tangthu ci. Khatvei cianga Genzo suante ci. Khatvei cianga Genzo behte ci nuam ta lailai mate. Tua manin ah thu a to penpen ding, a kho penpen ding, u le nau sungah i kitelkhialhna a om lo penpen ding mah i sak ding thupi sa ing cih tua teng hong gen ing ah, kong gen khempeuhte hong maisak un la. Mate. A vek na vek pi-in ah nong maisak ding uh le, a kilawm lo, a kituak lo a gen khakte khempeuh a hoih lamah nong zunsak ding uh. Tua hong thum ing ei, ka lungdam ei, kei hun tua ah ci ni ah chairman-te tungah ka lungdam. Tuilam panin paupi. Lungdam ei le, ina, tua hong tung thak teng khempeuh ahi zongin ah, inntek pa ahi zong, inntek nu ahi zongin ah, a muak hi photphot dih ni ei, mipi khempeuh in ah, khutbetna tawh inntek teng, innkuan sungah om inntek teng in sim mawh le. Tu du le, hi tawh tana saipite hi, bawngnawi bung khong a kam zawkna om tuan lo dih. Tuni a i bawngnawi nekte khong mun dang a lak hi kei ei. Mah ei. Ina, tuni a nusiat khempeuh tua dong dong dam ina. Ka gen lo bang le a sawt khol lo. Hih bangin ah hun hoih hun pha a hong pia i biak Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khuakim pan ah, khualam khawng pan hong pai sanggamte ahi zongin ah, hih tuni a om thei sun Tedim khuk sunga om nu le pa sanggamte ahi zongin ah, hih bangin ah hun manphate i ngah theih nakpi takin ah, man lopipi mah ahi ta zongin ah, hih bangin ah i kikaihkhop theih manin ah, a kuamah peuh tungah zong lungdam hong ko ing ei. Ina, tampi a om ahi ta zongin ah, a tom thei thei in ah, ka gen nop in ah, hih bangin ah phone khawng, TV khawng i et tak ciangin ah bangte kimu thei hiam cih leh, leitung gam tuamtuam ah nopna vai ahi zong, dahna vai ahi zong, kikapna vai, kidona vai ahi zongin ah kimu thei ahih manin ah, hih bangin ah i vaihawmnate zong leitung mun tuamtuam ah hih bangin ah i vaihawmna, i tutkhawmnate, i thugennate zong kiza ding, kimu ding hi ci-in ah zong kei zong ngaihsun masa ing. Ina, tua ahih manin ah tu laitakin ah, leitung maitang ah a om gam tampi tak om in, tua ciangin ah, minam tampi tak om in, khua tampi tak i om in ah, tuate sung panin ah, i ki-et suksuk tak ciangin ah a kinai zaw deuh ding teng ci-in ah, ei, i pu Genzo panin ah kilasuk in ah, tuate sung panin ah, Pu Genzo in ah, dena i zakzaksa le i theihsa ahi ta zongin ah, i Pu Khup Mu ahi zongin, i Pu Suante ahi zongin, i Pu Henkai ahi zongin ah, amaute in ah, suan le pakte hong neisuk in ah, tuate khempeuh, tuni in ah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah zong, hih i pute i suan le pakte mun tuam gam tuamtuam ah kiom ding cih i ngaihsut ciangin ah, tuni in ah ei teng bek hi lo a, mi tampi tak, i u i nau i sanggamte tampi tak om hi cih zong, i phawk a. Tua tungtawn in ah hih i pute thumte sung panin ah tuni in ah Pu Genzo beh cih ahi zongin, leitung maitang ah gam tuamtuam tak tengah kikhen om kawikawi hi hang. Tua hi in ah leitung gam tuamtuam ah i om bek hi lo in ah, Kawlgam ah zong, Zangkong ah zong, i sanggamte, i behte mah na na om in ah, tuate sungah zong Zangkong a omte sung pan ah zong a minin kong lawh mengmeng theih loh hangin ah, i sanggamte om in ah, Zangkong pan ah zong beh laibu mah zong hong bawl uh hi cih zong kigen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah Zangkong pan bek tham lo in ah, Mandalay ah zong i behte, i sanggamte mah zong om in ah, a diakdiakin ah, Mandalay khawng bang i pai ciangin ah, haksatna bang, i tuahkhakna bang nei in, i koh ding bang a kisam diak bang ah ci leng, i behte tampi takte sung panin ah, Mandalay Tuiphum pawlpi Senior Pastor Doctor Piang zong, Mandalay Tuiphum pawlpi ah zong Senior Pastor in ah, a om zong om hi hang cih Mandalay ah gen nuam hang. Tua khit tak ciangin ah Kawlpi ah zong ci leng, Taikua panin ah, Taiyiat cihna Tahan Sing unau khawng ah, a Kawlpi dungsuk ah, Kawlpi Lansong dong ah, tua bangin ah i behte, i sanggamte om suk dimdem in ah, tua khit tak ciangin ah, Pidawta lam khawng ah zong, a pai phei le hangin ah, lam dung khempeuh phial ah zong, hoihtakin ah kan leng pen, i behte, i sanggamte na na om to dimdem in ah, Pidawta khawng bang ah zong, a tam penna mun, i sanggamte a om a tam penna mun hi ding hi cih zong, tua zong kipulak, hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, tua bangin ah hih Kawlzang bek tham lo in ah, hih Khamtung gam ah zong khua tuamtuam ah i sanggamte, i behte mah om kawikawi in ah ki-om hi. Mihing pen khat veivei eimah bek a nungta i kisak khak ciang i lungneu thei a, ahi zongin ah, leitung gam tuamtuam ah ahi zongin, i Kawlgam sungah, khualiante ah ahi zong, khuaneute ahi zong, i sanggamte a om ahihnate zong i phawk ding zong hoihsa ing. Tua hi in ah, tuni in ah Tedim khuasung, Tedim tangdung sungah om khua tuamtuam a omte bek tham lo in ah, hih Tedim tangdung sungah a om ei unau sanggam teng in ah, tuni in ah hih bangin ah, i neih ngei nai loh ahi Khuado pawi a khatveina, neihkhawmna, tutkhawmna, hih bangin ah i vaihawmnate pen, thupi sa mahmah in ah, lungdamhuai sa mahmah ing. Tua hi in ah, hun beisa in ah cipak hong gen pak leng in ah tu kum 2001 kum ci in ah, ahi zong hih Tedim khuk sungah, Ka Lian Tun Ngai Lian in ah, nang makaipi hong sem lecin hong cih tak ciangin ah tua, ka sepnate 2000 kum le 2001 kum sung in ah, hih bangin ah makaipi in ah ka om ciangin ah, tuate sungah hih ei i beh sung sumdonna vai kipawlna cih ahi bang ci dia, ahi lo a dang huhna ci in ah, tua pen zia papite in ah Sakol lam a, Sia Ngin Suante in ah, ahi zong, an lang a pen i beh an lang khua kicim in ah, a kicip tak ciangin ah, inn thum, ei beh inn thumte inn kicipna pa in ah tuate huh zo leng hoih ding hi ua cih hong pulak tak ciangin ah, tua sungah, ka gen nopna hih tua, huhna nget ding pen tua banga kidon ziau sang ci in ah, veng makaite tawh kithuah in ah, tuni in ah Sakol lam makaite tawh cih amau vengah, Myanmar zong amau vengah cih bang ahi zong, Lawibual ahi zong, Leilum ahi zong, Leitawhtang ahi zong in ah, kei mahmah in ah zong i beh teng inn sik in ah, tua bangin ah, a makaite makaihna tawh, tua bangin ah huhna ngen in ah, tuate sungah an i behte inn thum an langa omte pen sumdonna a om tak ciangin ah Tedim khuk sungah inn sikna ngiatngiat ah pen inn 100 kival in ah ki-om hi. Ka cihnopna hi, ka gen siam lo hangin ah Tedim khuk sung, Tedim tang sungah a om pen inn 100 val hi hang cih tua hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hong i behte hi napi in ah hong lut nai lo zong om lai hi cih zong tua zong hong gen nuam lai ing. Tua hi in ah tena kong gen an lang huhna pen zong kigen khol lo ahi hang, inn thum pha in ah antang ip kua, ip thum, inn khat ip thum ta kileisak in ah, ci zong ip khat kipuak in ah, mawtaw sapte khawng zong kipiaksak in ah, sum le pai bangmah beina om lo in ah, antang ip thum tawh ci ip khat tawh tua dan in ah puak zo hi hang cih ei Tedim khuk tangdung a om sanggamte in ah tua huhna i nget tawh tua dan in ah kipia zo, kihuh zo hi cih zong tua hong pulak nuam ing. Hi in ah a masa ding a nunung ahi ta zong kei ka min pen zong kithei kim nai khol lo dih ciang ka min Thang Do Lian hi in ah, ka khualui pen Phaileng pan hi. A kithei mahmah khinsate a ding kul lo a, a kithei nai lote a ding kisap khak le hong gen thuah nuam ing ei. Hi in ah tu laitakin ah ko innkuan pen tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh Phaileng pan ahi lai-ah 1987 kum in ah Phaileng pan hi a lei tawh tan ah nana teng to in ah tua lai-ah hih ka inn lui uh pen hih pam ah i an huanna hi in ah 87 kum in hih lai an a teng to hi ung cih tua hong gen nuam ing in. Tua khit tak ciangin ah ta pen ta pasal li le ta numei thum nei ing. In tua sungah ka tate nih in ah zi nei khin, numeite nih in ah pasal nei khin cih a tom in ah hong gen nuam ing in ah, in amau pen Pasian thupha tampite sung pan in ah a diakdiak in ah ka tate zong sagih ka neih pen a vek mah in ah, a sagih mah in ah Pasian in ah hong damsak hi cih zong Pasian tungah lungdam kohna le sanggamte tungah tua pulakna hong nei nuam ing. Tua khit tak ciangin ah amau pen tu laitakin ah om mengmeng hi le hong bel ei hong ding vo cih mengmeng thei ve in ah, ahi zongin ah ka innkuanpih hong ding phot hen lo le, a kithei, a kimu nai lo tampi tak om lai veve ciang maw. A kithei nai lo tampi tak om lai veve ve. Hoi lawm hong ding deuh le. Den ciang la khat le nih beng sa nuam in um beng in ah. Hih beh pen ka nu pian lai te ken ko ci na. Den Pu Mang nong ngen la, puan dum pen i silh i te, ka mang na. Hihte nu ni pa ni bek, ni thupi bek i lo siak mahmah in cin. Tunin zong mi khem zong teng in cin na ka ut bek mah in na. Sa bek nei lo bang ken bek hong om te ta ni. Ka innkuanpih pen a min pen Nu Cin Sawm Niang hi cih tua hong gen phot ning ei lawm, na tu kik phot o. A dangte khak phot dih den ciang. Khot ciang na tua na, ya, amah pen Phaileng ah ka ute zi cipak ding hiam khat hi na, Phaileng ah ka thal lote uh hi hei. Hi na amah pen a nu pen kei a ding ka sanggamte hi na, ama i nu pen eimau beh mah hi, i tute mah hi cih tua hong tom hong gen pak ning in ah. Tua hi na, tua lo, tua lai-ah hih kong ngei ah, a duci pa pen ka pa Cia U in ka u hi. Nang khan Cia U hi. Tua ciang den a hih lai-ah ka Nu Thang Zen Ngaih Thang hi na, Amah zong la dawng nih dawng thum khawng na beh la uh ka thei ahi ci ven, tua bang hun nang piaksak lo le zong tua zong awi kei din ci kei nang hi thei din um veng in ah. Tua ciang ka innkuanpih in zong dawng khat bek bel in ah mi zahta kikaikhawm buang. Tua zong om din um veng in ah. Tua lo, hih ko inntek tawh kisai zaw deuh di koi, Nu Niang zong nang nong ding sin. Hih zong lawi bual a om hi na, ka sanggamte zi mah hi, Nu Zam Za Niang, lawi bual lam khawng tawh, Myanmar lam khawng tawh na kimu ciang na theihsak vo. Ya, khawng an luh ngilkial peuh om kak le. Tampi a om ai ta zong na kei gen ding tua teng i ni na hun kem ten zong hun sau sa luk in zel in a. Ken takte i hun pi i man ken takte a ban zomzom lai ding an zong i ne khin pah lai lo kan ken tua. Hun ei ni ka gen nop bel in a, ka gen kei ning in a, tuni lai an kawm i um khawm theihna maw, an kawm khawm theihna, koi pan, koi te pan a pai hiam cih tua om lo mahmah ding in a, US pan in a, Sia Tuan tungtawn in a, teng 10 teng 1 hong kikhak in a maw, tua ciang a lai i te om nau tungtawn in a, teng 10 mah kinga in a maw. Tua le, i lek, thupi pek pen in a, sia pen teng 10 le teng 4 hi in a, inntek ten teng 5 hong khiat ding a, hong khia ding a cih pen, a khiat kul lo in a, amau buak hong si pah diam in maw. Sia khat le buak khat, tua teng a ne ding hi le, US pan in a, tua, a mimalte ta le, sum ngahna mimalte ta le, i hong khat ciang, hong man ciang na, sian ta hong tho, i ma tua hi sa, i tua pula no, tua le, ka tua bek na, tua kum sum khawng i don don na, tua tungtawn in a, i sihna ciang na, teng 1 a i kingak pen, tu laitak lian in a, pa na, teng 10 le lai hong ci tua. Pula ka hun khat sung la, i bat hun zong i maw, kul hun sung maw la maw. Padai le palian hang khat lian bang, ni khat bang a i bang khat tak ciang a pen, lei a kibang aw pin ta. Tuna Pasian le pi na tawh maw, Pasian ke min kin, a sung la, ma la, teng 10 le lai hiam, ci le tuni la hi a, i nei i dawn teng, kibang teng hong piang ni, i ngai bang hong piang nai a, di te sia tu ni hong hun, Tham lo khat hong zang di a man a pulak na kei nang, a mimal piang pulak na piang pulak kei na, i ka ngen ding ka ti mate, i nang mi takin a lungdam ei bangbang ka le, i ci bang na, lai i omna tungtawn na, kuama pil na, lunglut takin a, i nei man lo na, i hil takin a, i nei na, a pi na pi ni bang na, i ding dawn ding a piang ci hi ci tua, pulak tong ni ni. Sa ro na na sak lai hen la. Tuni pen, inntekte tua lungdam mahmah hi, inntekte zong maw. Beh pawi khawng a lan nuam uh hi maw, a taktak a meeting sung tang bangah ka sialte uh li hong si kei leh cih khawng tang hiam maw khat hi na. Tua hi na. A kik takte tua i gen man lo zong tampi tak a gen ding zingsang kipan baih ding. A hoih dia. Tua dan inntekte na gen nop bangbang a ban a hong gen theih nading in ah, inntekte tua bek tawh lungkim sawm kong ci-in ah ka meeting tungtang hong gen hi. Tua ahih manin ah tun pen inntekte na, hong na theisiam hen la, in nuamtakin zong kizang, dangte zong le sawm kipia tuan, zong tuan hi kei, main speaker ding zong ka tuam. Tua khit tak ciangin ah, i cih hi na, Sia Mang bang zong, letsong a tuam a kipia zo hi tuan lo, tu-in ah, i bei khong in ah, innkuan, inntek i zat, hih lai mun san tak ah, amau kitangsak bangbang na van in ah, na khempeuh kicing ahih manin ah, lungdam mahmah ahih manin, inntek pa, inntek nu in ah, hih, i kipawlna, i vaihawmpihna tawh a kipiakhia beel hong san nading un ah, muak i ni in ah, khutbetna tawh mipite in ah muak khawm ding hi hang ei. Sia Lung in hong piaksak ding hi ei. Lungdam peuhmah ei, Topa a sungah sasi pian vive a huan nading Topa hong piaksak hen. Amen. Halleluiah. A kik a beh pawl te, i zat ziahziah ding hi ta hen. Lungdam ei, tu-in ah Tedim tang dungah Covid in hong lat takteh beh pawi cihte gen lo kikhop na leng om thei lo in ah. i tupna dan uh piang thei lo. Khat le khat na leng ki-en giaugiau bek in ah, tua tak ciangin thu tuamtuam hong om to lai in tu tan hun hong om tak teh tua tan na sawt to in ah bangbang hi ta leh ei lakah pahtawi theih ding Pasian in ah thupha hong piaksak om ahih manin ah hih pahtawi theih nading a hun manpha hong piaksaknate sung panin ah siavuan a sin laitak ahi kawmkal pan hong man man in ah tu-in ah Pasian thupha sang in ah siavuan kibehlap i hih manin ah hih siavuan pahtawina pen hong piaksak dingin ah, Pa Zam President hong pai o, i vai koi tengteng ah. Tua leh hong sim ning ei leh lungdampihna, lungdam kohna le pahtawi piakna. Zogam Tedim khuapi Sakollam venga teng Reverend Go Lian Thang le Nu Cin Zen Cingte tapa upa Tang Kham Thawn Pau in University of Medicine, Mandalay khuapi pan 2020 February 29 Saturday in MBBS lukhunel kai hong ngahna hangin Tedim tangdunga teng Pu Gen Zo Suan beh kibawlna pan lungdamna le lungdampihna tawh 2023 October kha 28 Saturday in i minam kuan laisan le pahtawina laipi i pia hi. Pa Lut Do Zam, Gen Zo President, Reverend Dr. Thuam Khan Thang, Gen Zo Advisor, Sia Thang Lam Mang, Gen Zo Secretary, cina letmat thu in ah biakpiakna nei ding hi hang. Tu in ah Sia Pau om thei vat lo ahih manin ah, Dr. Pau No om thei vat lo ahih manin ah, Dr. Pau No tang dingin ah a sansak ding Sia Go Lian le Nu Cing Khette a om theih leh khutbetna tawh muak ni in ah, puan laisan pen President pan piaksak hen la, laipi pen Dr. Thuam in hong piaksak ding hi. Hi lam tak cin ni maw. Dr. Sia Huan Pa i nu le pa hi. U le nau, bel le phung, u le ta. Lungdam mahmah hang ei guai, nang nomau vaihawm siamna tawh hih bangin ah pahtawina nong piak mah bangun mailamah Gen Zo tute tate sung panin ah hih bang hong ngah siavuan Zangkong Mandalay khawng ah panin ah hong ngah, mun tuamtuam panin ah hong ngah khangthak tampi tak hong pian nadingin i Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi. U le pate, Topa thupha hong piaksak in hong cidamsak in ah, i vekpi i angtanpihna, i minam i angtanpihna tapa Topa in hong suaksak in na cidamsak tek ta hen. Na innkuan tawh thungetna tawh thupha pia hang ei. Khai leh, pen tak ciangin ah hiah khuang om hi ei. Huai i hun pen a bei hi nai lo, i tekten maw, hong theisiam un la maw. Tun nai 2 le a langsan nai na. Tua ahih manin tua kipat Reverend Dr. Thuam Khan Thang i cih pen BBC ah Lai Siangtho sang siapi, tua tak ciangin ah DC7 ah, tua tak ciangin ah General Council dong ah AG pawlpi a ding bangin ah aksipi khat hi. Tuni zong vai thupi om, tua teng khempeuh cancel a, amah pai hi in ah, tua kipan amah hun pia ding hi hang. Pasian in thupha hong piaksak, i minam in i angtatpih Tedim TCF ah tham lo in ah, kisapna mun ah kisam bangin ah, i minam aiawh in na sem in ah, amah pang mahmah khat ahih manin ah, tua kipanin amah Lai Siangtho tawh ahi zongin, Pasian thu tawh ahi zongin ah, Topa min tawh thu le la hong zang ding ahih manin ah, a mailamah khutbetna tawh muak ni ei leh. Nashville panin ah Sia Reverend Chin Suan, Matu Mangte, Sia Lian, ei khopite hi in ah, amau UPC pastor hi in ah, amau tua lai-a innkuan panin sum khon in dan 90 ngah. Dr. Hau Za Cin in 50, hong pia dollar 50. Sia Lian Khan, hong pia keimah lai a sia. Lian Khan Sum, Khan 50 pen, amah pen Mualvente hi. Sanggam Khup Mute hi, maw, Mualven. Sanggam Khup Mute hi. 50 pia. Zete ka tapa pa Mang Pu in 50 pia. Pa En Jam 50 pia. Tua ciang Tual Sian Thang, Suangpuite hi na, 50 pia. Suan Nam Mang, ci khat, tua in zong 50 pia na. Tuate kihawm ciang na, dollar 200. Pa in a hong khakna 20 bei na, ei sum in teng 20 teng khat a bit tak a hong tung thei. Teng 20 teng khat pa amau teng hong khak tua, a masa nang na sak ding ngei. Maisak mahmah ngei, maisak mahmah ngei. Kong ngen mite, kong ngen na sa. Kong ngen mite na, kong mat na. I biakinn ah pawlpi nei tek, RC om di, Tuiphum om, IG om, tua lo bang teng om lai a le. UPC. UPC om. Seven Day. Seven Day zong om maw? Ai. In, pawlpi nei tek hi a. Pawlpi pen i muan, i belh tek hi, i pawlpi ciat. Tua ciang na pawlpite zong a hoih lo om lo. Pawlpite a hoih vive hi. Pawlpi hoih lo om sam lo hi a ngei man tawh. Pawlpi hoih lo om sam lo. Tua ahih manin ah, tuni in ah ei u le nau sungah i pawlpi ciat ah a kician, i pawlpi thukhunte zui a, i pawlpite ki hong hilhna, hong pattahna bang tek ah nungta zote, kimte hih ding a tua hanthawn nuam hi. Kua pawl, kua pawl hi ta leh, i pawlpi hong pattahna tek zui ding. Tua i pawlpi hong pattahna tek zui in ah, tua ciangin ah, zui in ah tawpna i kha a ding. I pawlpi pattahna in ah i kha a ding. Lametna hong pia zo takpi mah hiam ci ngaihsun in, tua lametna hong piak zawh kei leh tua panin ah lametna a pia zo pawlpi i zon leh zong in ah, a ma khatna pen i pawlpi tek i thu mang ding, pawlpi tek a hanciam ding, i pawlpi tek a mi gina vive hi ding maw tawh, ei behte peuhmah mi gina vive hi ding hi hang. Pawl huam, ei i om lo ai pawlpite phamawhsak khol loh te hi loh ding maw? Ei pawlpite ka hanciam ding. Tua na man nihna a pen, tua le i pawlpite hong pattahna pen Lai Siangtho tawh kituak mah hiam? I kha a ding, i tawntung mun a ding ah phattuamna hong pia zo mah hiam i pawlpite ki? Ci-in tua lungngai kik in. Lai Siangtho Johan a lian 14 neu 6-na, Jesu in, "Keimah lampi ka hi hi. Kei suang loin kuamah Pa kiang a tung zo kei ding," ci ahih teh tua khawng i pawlpi hong pattahna a suang mah hi na. Lai Siangtho hilhna bang mah hi na, i pawlpi in ah hong pattah mah hi na ci-in ah i ngaihsut ding. A ciang la cih bangmah in ah ei unau teng peuhmah pen i omna tek ah a hanciam pen tek hi ding. Hanciam pen tek hi ding. Mah tawh a gina pen tek hi ding. Tua pan a pawlpi pattahna bang a zong ding te. kal nihna ah, tuni i pawlpi hong pantakna hi bang ciang, i kha a ding tawntung a ding ah lametna nguan deuh mah hi na mi pawlpi in, cin tua lungngai kawm in ah, tua tawh in ah i nuntak kim theih ding. I omna pawlpi tek ah a nawngkai lel, pawl huam lel, tua ciang in ah pawl sungah a phunphun, siate taihtaih, zua nenne, a kitawngtawng lel pawlpi mi i hih loh nading ah, tuni tua hanthawn nuam hi. Pawlpi mi gina hi, i omna tek ah maw, i omna tek ah gina, gina tek in ah, tua ciang tua pan in ah, kal nihna ah, tua hi leh i pawlpi ah i omna hi, i kha a ding ah, tawntung nuntakna ding ah, bang ciang pantak lo, a bang ciang nguan deuh hiam? Lai Siangtho sungah bangin hong nuntakpih mah ahi na hiam, ci-in ah tua thu teng ngai tek ni a, gen zo beh, gen zo beh i cih pen zong kithutuak ding a ngei. Kithutuak ding, ki-it ding. A ciang ah, hih bang an ne khopna khawng i neihte i kimuh kimna hi in ah, sanggam ah i kitel kimna zong i panin mah tawh. Tua ahih manin hanciam in, i om ciat ding, tua a hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah, hei, a pualam mite in bel nakna tuamtuam, beh zui tek ah i kinakna om tek in maw, beh khempeuh a hoih a kina tawh, a sia kina tawh i nakna om in ah, ko bang bel, ko bang bel to mu hi. To mu pen a taktak in ah ka pu min hong hi lo in mah tawh, a kinak, aw, no, to a mu thong tau cin ah, cia. A nidang a te hi, a na kisel nopna pian pan a to mu a pai hi. Ka to mu bel, kei ka panu Navy ah kum tampi tak sem in ah, zi zong ta hong nei lo liang a sem in, ka nusia in, ama khang a bei in. Aman bel, amah bel tembaw ta zong paipai in ah, ai a inn bangmah hong tun mel lo in maw. Aman bel, to mu i cih pen, Topa mu, Lord Founder te hi. Lord Founder, Topa a mute hi. Ko khua, ko nom ah, sanggam teng, ko beh teng lah pawlpi khat ah kiom khawm thei ahih ciang amah, amah tung tak a lungkim peuhmah, Topa Pasian a mute i hi ci. Ang tua bel a bawl tawm in maw, a kilawm dia bawl in. Tua ahih manin ah, Samuel tawng in ah, ko Ngaulakte bel Tuihaite hong kici ci. Tua a zi pen Thatmunte hi na. Thatmunte bel Cihaite a kici leuleu ci. Tua na Cihai le Tuihai ka kiten taktak ute bel Zitanbu bel ka sabuai a dim den hi ci. Tua bangmah, tua bang a beh zui a kinakna, a hoih lam, a hoih lo lam a kinakna om hi lo. Tua ahih manin hi hong kinaknate zong, a hoih lote zong, a hoih lote zong hoih takin ah, hong kipuahna i zat theih ding tuni na. Ei a te bang a hoih lawmlawm lo om piansa ka hi kinakna. Tua ahih manin a kinaknate tungtawn a kipuah phat ding. Ei le ei kipuahna i lak theih ding tua thupi hi. Ci-in ah ngan tuan nuam ing ei. Tua ahih manin ah, tuni kong gen noppi pen, a va khatna ah, i omna pawlpi tek ah hanciam ding. Hih pawl huam maimai lo. Muantak, belhtak pawl sunga, belhtak a hanciam cing tengte hi. A ciang ah, nihna ah i pawlpi hilhna a tawpna a pawlpi hilhna pen Lai Siangtho tawh kituak nai hiam? Pawlpi hilhna in ah i kha ading nuntak tawntungna, i kha ading nuntak tawntungna, lametna, upna, muanna, hong muan takpi pawlpi mah hi nai hiam? Ci-in a tua i ngaihsut ding. I omna i pawlpi tek ah pen i kiciat mahmah ding. Tua ciang a thumna pen i pawlpi a hong kinakna, a hoih lam tawh, a hoih lo lam tawh hong kinakna tuamtuamte pen ei a hoih lam a, kipuah lam a i lak theih dia hanciam lam i lak ding. Tua ciang unau ki-itna, unau ki-itna, unau kikhualna i khantohsak ding. Tua teng, sau lo ka lian vak in ah tua teng ngen nuam ing ei. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen aw. Dam mahmah ei, siapi pa in ah hun tomno khat hong zang ta leuleu in ah. Na dingin ah i nu i pate thu hong lawm a, i bang ah i om theihna Tedim khuasung, Tedim tangdung sungah i kipawlkhopna i bangin ah ko inn sungah hong omna pen lungdam mahmah ka hih manin ah ken tua la a hong phuak hi zaw ing. Ka muhna tungtawn le ka theihna tungtawn ken hi na la phuak khol cih bang nei thei keng ei. Dimtui tual a puan gen zo von tawite, um bang kholhna mai mitsuan leng i tin lawm sang e. Mai mitsuan leng i tin lawm sang e. Kum sawt tang bang damsak aw Sian, kum sawt um bang kholsak aw Sian aw. Zuani ngelin ho lungkum ven, ningnek sawmsial luanglum e, sawmsial luanglum e. I kimna maw cin le tuai aw, Sian Mang hawm siam tuang tu ngei, zuapa nih ngel, zuapa nih ngel, ngel in cing sang e. I kimna maw cin le tuai aw, Sian Mang hawm siam tuang tu ngei, tung Sian Mang aw, na pal lun pal lua sang e. Tua ka bang a ka lungdamna le hih tungtawn a kei man ka phuah hi na, sak ding ci zong, ka sinpih ci zong om tuan kei, ka pasal tawh zong sin tuan lo ve maw. Ken ngaihsun in ah, a hun ciang ka ngaihsut dan lai zong na ci thei polpol kha kei leng ciang in ah ka tawm in ah nuam mahmah tuni in ah ko inn sung bangkua Topa Pasian hehpihna tawh hih bang a hun a lum manpha, thauvui thautang lak a natna satna kawmkal ah, haksatna kawmkal ah, lungleng khuangaih kawmkal ah hih bang a hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah, ken la khat phawk lai ding ngaihsun pak ning ei lah. Pupa khan a zang ni suak aw, tuni ei sun ni hi e. Ka sau nuam a ngaih teng kawng a, tung sun ni aw, na tum pal sang e. Ci e. Pu Mang Bui in ah hun tom a cih mah bangin ah tung sun ni aw, na tum pal sang e. Sau lai le mate in ngen tam peuh mah e. Thei ta kei le ute naute, hih bang a hong tuak ka suante, tute, tate, hih bang a i tut khawm Topa hoih mahmah ei. Suantui bon tawi meo neo nong ci, sang ci ka tuan na mi e. Ka awkhi le ka cian da lo, nam ci tan sai zo lo ve. I pute i pate mi nuai a om lo a, i ba ma khiau a tau bu tawh sa bat ma na kitung nung sak a tua la ta tua ta ngom pi nung na mi. Suanin kal lang e, suanin kal lang e, ka khua suantui suanin kal lang e, ka khua suantui suanin kal lang e. Ka khua suan kal tui tunga ngau zu lian tem bang ka tawi e. I pute i pate amau a zumau khong la lua na phuan. Tua bang a la na phuak i mang ina kei a thu bang bang ka theih khit la bang a la ka theih pongpong a kong en. La bel i pu i pate ta tam man ten. A thute a late bangmah ka ngen thei a, tua a late ka ngen bang. Suan. Bangmah ka ngen thei ka tam lai. Suan tui ma. Suan in ka lang ti ma tua. Tua suan tui van toi mel neu nong ci sang ci ka tuang lam hi e. Ka aw khi le ka cian da lo nam cih tan sai lo lo e. Ai, khat am lai ma. Tute un te naute, tute a tate i pu i pate. Mi tawh na kibang lo ina, mi lak a na kitung. A thah a mat uh tawh, hi aw tau bu tawh mi sang na tung nung zaw in tua bang a la na phuak man e a tua tate zah ciang ten sak man lungdam uh kong tua man man hi pen ka ngen nop tam siam lai na pin. Mi kingai ve na phungte tawh au sin thu siam sa le. Au sin thu siam sa le. A hawm thil sa niang sa ke. U le nau i kingaihna i zah ki-um le, zah a kimu e lo ciang kimu in Topa lo, Topa hoih mah me, lungdam me u te nau te. Thei hi lo. Pasian thupha, Topa thupha, i bang in le te phung te. I kimuh theihna pen Topa hoih e, kan ka ngen ding tampi mah le, ka ngen ding zong na cingtak lo ngen te lo kei man. Ta bia tampi kei man. Kha le amah pen Sia Khual nu hi na, ama pa ahi zong, sia ka inn ka zi pu ahi zong a kibang hi na, tua pen a pu na, ahi kei le a pa hi na, mualsuang na phut hi na, a mualsuang tung uh ah hi a pu Gen Khua Zang hi na, la dawng tul phuak hi kici hi na, amau ka cihnopna, la sa nam, la phuak nam, la thei nam ahi tam. Ka zi in la ka phuak dih, ka tua dih la ci lo. Hih banga a ngih theih ziau khat, amah a ngui khat, a nam khat om hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Ei, tua ciang ka gen nop pakhat in ah, tuni-a ankuang ankeu um le beel ahi zong tutna khawlna a kisam khempeuh pen veng panin ah, hih tuipuan buk le tutphah le i niangtui lumbeel a om lai, a kawm tam a tua. Hi na tua ciang um le beelna a kisam khempeuh zong zia pawlpi pat a kizang hi na, a veng pan ahi zongin ah pawl, Leitawhtan Tuiphum pawlpi ahi zongin ah lungdam na hong pulak ung cih tua hong pulak pak hi ning ei. Tua teng ci ni leh. Zongin ah nakpi takin ah lungdam hi cih gen nuam hang. Tuni pen tampi tak i pate i pute hong pai zo ding a i lamet hong pai thei nawn lo zong om, hong pai zo nawn lo zong om. A diakdiakin ah Pu Ngin Suan bang hong pai zo no, a tha in zo lo. Tham lo in ah Pu Tun Ngaih Lian bang a tha in zo lo. Amah hih ama i suaih ngiat, a suaihsak ngiat hi, Paci Suan no a suaihsak hi na. A la zong phuak in ah Gen Zo Suan a Suan Tui Von Tawi, Kal Tui ah ni bang lun lawm e, bang lun lawm aw e. A bina Pu Von Suan Kai ma bang hong pan khang kua zing vai hawm hang guai aw, hawm hang guai aw e ci in ah, Pu Tun Ngaih Lian i la phuah hi, hi pen maw. Tuni a la in ah, hi ka sut theih loh hang tua khat hong hilh ning in ah. Liam Pu Von Suan tak Von Tawi guk tang lai tan e, Ngal Liam Von Tawi Pu Von Nei Lut cih tua pen, Pa Khai Sian Za Khai phuah hi in maw. Tua la khat sa leng ut hang e, hi lamah. Beh pawi tawh kisai pian kam kum nopna nei hang ci-in Lawibual a Doctor Thuamte in ah kam kupna nei ngei hi ung. Tua in Pu Sian Za Khai Keizang khua hong pai zo velvel lai in ah amah si nai lo hi. In ah beh min ding tawh kisai kikam kum suk, kikam kum to in ah tua khit ciangin Pu Sian Za Khai in bang gen a hiam cih leh, no kam kum suk kam kum to teh uh cin, la khat hong ngen ning ci ahi ve, hong hilh dih ve ci. Pu Von Suan Tak, Lut Tung Pasian siam Pu Von Suan Tak, Von Tawi Nguk Tang Lai Tane, Ngal Liam Von Tawi, Pu Von Neih Lut, Singdang Pau Suante ci e ci-in ah hong hilh hi. A cihnopna a deng ciang ngen ciangin bang ci nuam a hiam cih leh, i pu Suante ahih manin Suante beh a tang i kei a, Pu Neih Lutte unau nguk pha a, tuate sung panin Neih Lut aw nang pen ngalvai savai hi ta leh, neih le lam hi ta leh, na khempeuh ah hong muan kong suan uh hi na hih manin ah Suante hi in ci-in, Suante pen Pu Neih Lut panin ah a tang khin zo hi hang. Ci-in ah ngen ciang a ngei zate a dawng thei zong om lo kei vuam aw, bang kei vuam thei keng in, tua teng tawh mi ci-in a hiang Pu Sian Za Khai pen tun hong nusia khin hi. Doctor Thuamte in ah a thungen teng le a lasak tua teng hi. A lai ne. Tua dong tawm khat. A lai in bel no zong siam tek khin lel lo den ei ua. Aw. Tung Pasian siam Pu Von Suan Tak. Tua pen Zo lasak a sak hi lo ai ve. Hong hilh sin va le. Tung Pasian siam Pu Von, Tung Pasian siam Pu Von Suan Tak, Von Tawi Nguk Tang Lai Tane. A dawn maw? Ngal Liam Von Tawi, Pu Von Neih Lut, Singdang Pau Suante ci e. A khiatna bel Zomi vive na hi uh ciang thei khin lel nu ci. Tua hong ngen khit ciang a dangten hi kente ci thei la om khol lo. A micing bel 20 khawng pha ka hi e ua. Doctor Thuamte in a moh le nuang tui ne in tua khit ciang kikhen dan tawh hi in, a Sian Za Khai la tun dong ni ci leng om nawn lo ai ciang maw. Tua la khat kan la tepteh khat om in tua hi ei. Lungdam peuhmah ei le. Suan Tak Von Tawi ni bang a sang, khua van nuai a lawi bangin thang e. Khua van nuai a lawi bang thang thang, khua van bang tuang e. Tung Pasian siam Pu Von Suan Tak, Von Tawi Nguk Tang Lai Tane. Ngal Liam Von Tawi, Pu Von Neih Lut, Singdang Pau Suante ci e. Suan Tak Suan Tak bang a, kal tui a ni bang mun e. Kal tui a ni bang mun e, Pu Von Neih bang bang bawm e. Suan Tak Suan Tawi ni bang a sa, khua van nuai a lawi bangin thang e. Khua van nuai a lawi bangin thang, khua van bangin tuang e. Tung Pasian siam Pu Von Suan Tak, Von Tawi Tang Lai Tane. Ngal Liam Von Tawi, Pu Von Neih Lut, Singdang Pau Suante ci e. Suan Tak Suan Tak bang a, kal tui a ni bang mun e. Kal tui a ni bang mun e, Pu Von Neih bang bang bawm e. Siam ta mah e. Siam ta mah e. Pak loh man bek hi na, siam vive na hi uh cei, nakpi takin ah lungdam ei. Khangthakte in ah Zola takpi zong hoih takin sa thei nawn lo. Ahi hangin ah la thu tawh tuni tawmcik khat tekin ah huam kim banin ah i gen nop tampi om kha ding, a gen nuam zong tampi om ding, a gen kha nuam tampi tak om ding, gen kha lo tampi om ding. Hong theisiam un. Reverend Kham Khua Tuan hi in ah, amah Singlei ah nu le pa om maw. Hi in ah amah zong pastor hi in ah, tu laitakin ah pawlpi kem in ah, amah tua pawi a ding bang a nu ngiat hong pai zawh lo a, amau zong teng khat ang kihel hi ei. Tua bang dan tampi tak Tedim khua sunga teng a kigawmgawm, Pasian in thupha hong pia, gamdang a om teng zong kigawm, tua teng a ne khawm ding ahih manin, a ne thei lo a om leh voksa ne thei lo ten sialsa, sialsa ne thei lo ten voksa, sa a ne mahmah lo ten zong hoih taka gen a i hih ding leh, a ne, hong pai zo lo i pute khangamte a ding pen na na gen a i puak theih ding, tua makaite tungah tua teng hisak ni. Tua kipat in ah ankuang a ding hehpih phatna Sia Tuan in hong neihsak ding hi ei. Kote nuntakna hong nei Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Israel Pasian, kong biak uh a nungta tawntung Topa Pasian in minthanna khempeuh nei tawntung ta in. Tedim tangdunga om sanggam khatte tuni-in ah nong tuahkhawm a, thu manpha, thu limci tampi tak nong zasak a Topa lungdam ung. Mailamah Topa na tate hong nusia lo a, hih sangin ah a manpha zaw, a limci zaw, ki-itna ahi zong, kipumkhatna ahi zong, kithutuahna ahi zongin ah a lian semsem ka neih zawhna uh Topa in ah hong suaksak ngiat ta in. Tuni-in ah itna tawh kipiakhia an le tuite ka ne ta ding uh a, hong piakhia na tate khempeuh tungah Topa thupha hong tungsak in. A diakdiakin leipi a om, a om, nu le pa sanggamte, Topa Pasian in a za sawm, a za sawm, a za sawm in. A ne nawn a ding pumpi taksa kha in a suaksak in. Lungdam takin Jesu min tawh ka zang khawm ding Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu-in ah ankuang a dingin ah hehpih hong kiphatsak khin in ah, an nek dek an ding pen koici danin hong lui ding uh hiam? A sem dingte in ah hong sep kawmin tu-in ah tua kipat pen independent in ah thugen nuam peuhpeuh in ah a hun a man hi tuan lo. Amah zong om tuan ken. Hia siapan den a gen puan vai tawh kisai mate. Hih puan dum, puan laizem cih tawh kisai ka dot nop khat om lai in ah, ama puan silh pen khangluite in pen bangcia tangcing puan ci in ah, hihte pen a khiatna pen bang dan hiam cih khat dong nuam lai hi veng aw. Khangluite in a bangci mite in silh a, saman galaite in silh maw, koici dan a kizang maw cih khat tua khat dong nuam lai ding ei. Nin bel ken hong silh ahih hangin ah nidang lai-a a tong a hang gal ai bel hi kei. Maw, tua hong gen masa nuam ing ei. Nidang liang in ah pen tangcing pen gal aite, sa aite le a tongte, a diakdiak in ah a tongte in ah si. Maw, ton ni pen, ton ni in ah pen pasal kimin lawh lo in ah numei kimin lawh hi. Tua ahih manin ah a tong numeite in ah zong tangcing a silhna na hi hi. Tua in ah mi mawkmawk in ah pen tangcing bel a kisilh ngam lo dan hi. Ken tuni hong silh kha zenzen in ah sorry peuhmah hi. A taktak in ah pen a tongte lian bekin a silh hi. Mate. Naukhemna dan bel hi kei. Mate. Naupuak puan zong bel hi kei. Mate. In ah nidang lian in ah pen a tong a hang zote in ah na na silh in ah, a denai cih bangmah in ah a ton ni uh in ah tangcing kisilhsak hi, a nupa uh in ah silh khawm. Tangsuak ci in ah innsung pan in ah khuangpi sik in ah tang a suak uh ciang in ah, khuangpi lui dimdim, sial ah aih tham pha lo. Tangpi lui dimdim, tang ah aih tham pha lo cih tawh tangsuak in ah pusuak un ah, tua a pusuak ciang un ah, a nupa un ah tangcing silh hi. Maw, Tua ni in ah pen numeite pen a pasal tawh a kikim ni ci ahih manin ah pasal min lawh lo zaw in ah numei kimin lawh zaw dan hi. Khatna. Nihna, a tong ding pen meigong tong thei lo dan hi. Maw, a zi a sisa pasal tong thei lo in ah, pasal a sisa a zi tong thei lo. Mate, nupa kop kim bek tong thei dan. Tua in ah tangcing pen nidang in ah, nidang lian in ah pen, mate, a tongte bek in ah a silh dan hi. A tong lote in ah silh lo. Mate, tua dan hi. A yang tu hun ciang in ah pen kisilh zau gawp in ah, pasal hi a cite in ah a kisilh kawikawi dan a, ken zong hong silh hi. Mate, pasal puan dan a kong silh hi ei maw. A yang a tongte pen, numeite pen numei mawkmawk ken silh lo napi in ah a tong numei ken silh thei. In ah tangcing i cin kei en ei, hih bang in ah puan ak a i khui hang in ah a taktak bah amah pen puanza hi. Puan, mate, a kivate maw. Hih puan laisante, puan laisante, puan dumte, khep hiaute dan mah hi maw, puanza hi. Nidang in ah pen puanza lo bong pen, nidang ah set tawh kikhui dan om mel lo ei ciang a mate, a vekpi amau a bat vive hi e. Tua hi pak ei mate, naupang nono khawng in a silh ciang, papi picing dante in silh leh bel kilawm in ah, a thu ah pen naupang nu hi dan khawng in ah hong silh gawp uh ciang mate a lim kei deuh tawh bel kibang. Tua hi pak ei na maw, lem na mi leh. Tedim khuapi zuan a, i khuata panin ah Tedim khuapi zuan a i pai tak ciangin ah, bang di yue cia ci pen hiam cih, bang hang a hiam Tedim zuan hiam cih khat hong dong nuam ing. Tua sungah kei ngaihsutna ah hong dong ning ka ci hangin ah pen a mimal hong dong ning hi tuan keng maw, kong dot nop ka lungsim ka cih nopna hi. Tedim khuapi ei zuat tak ciangin ah bang a thupi pen na na mu hiam? Kei muhna ah tate pil nading mah zon nading a Tedim khuapi zuan hiam cih tua khat hong hanthawn nuam ing. Tu laitakin ah i nuntakna haksa in ah, i lungleng in ah, tate kum 15, 16 pha peuh leh Mali paisak ding, Singapore paisak ding bekbek ngaihsun in ah, mi neih mi lam eng in ah, tu laitakin i om hangin ah, bangbang hi leh i tate pilna zon theih bangmah zongsak in ah i nuntak ding hanthawn nuam ing. Tuni in ah hih bangin ah ngaihsun pak leng pen, ngamdang paisak in ah sum thalawh pah ding cih zong na ngaihsut tak uh ciangin ah zong hi mah hi. Ahi zongin ah ngamdang na paisak ding le pen, hi thei le pen, Sen gam pai ding bek zongin Zangkung ah Sen pau sin phot ding. Japan pai ding pen na ngimna a san le pen Japan pau sin phot ding. Mang pau sin phot ding. Hih teng khat tawh na tate na pattah zawh a leh ma sung a pai tak ciang a mi in ah innteng sila lawmlawm a na setsan lo ding in ah, pilna nei khat ahih manin ah na yahtaksak ding in ah, tua pilna nei het lo a, an zong a ci thei lo, Sen pau a an zong a ci thei lo khat sangin Sen pau a an zong a zong thei a, a pau thei a khat pen a kha sum zong tam pah ding in ah, a pai thaman pen om zong pah ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, ute naute aw, i nuntakna haksa mahmah ahih manin ah lungleng pah saisai kon a, tate mah pilna cimna mah zongsak un a, tu laitakin ah Pasian thupha zong tawh i nuntakna haksa haksa i cihte hangin ah, a tuamtuam tawh sumzonna paizonna mah nei ahih manin ah i tate khong, Tedim khua sungah Mangpau sinna mah ahi zongin, mataw, khutsiamna tuamtuam mah ahi zongin om ahih manin ah, tuni in tua hun sia kawmkal pen en a met in ah i zat theih dingin ah hanthawn nuam ing ei. Pasian mah zong masa ding khat, nambat khat ah Pasian hi, nambat nih ah pilna hi. Pasian le pilna tawh a kop nuntakna pen, Pasian le pilna tawh a kikop bangkua pen, mataw, mi nuai ah om lo hi. Ute naute aw, tua ahih manin ah tuni in ah tua hanthawnna hong pia nuam mahmah hi. Ka vei mahmah thu khat hi. Maw, Naupangte, naupangte, nute, pawlkhatte in ah nidang lai bang na ci leng numeite bang, pasal le nei lel tak khawng ci-in ah sang kikahsak lo hi. Tua hi in ah tu semsemte maw, kipil tek in ah numei pil nei in khasum sang tampi khawng a nei, tanu khawng nei leng a pasal, pasal nei mah leng a pasalte mai-ah maipha na ngah e maw. Pasalte mai-ah maipha na ngah. Tua ciang pasalte sangin numeite nu le pa mah zong a lungsim hong om zaw hi ve. Pasalte in pen tua a pi lo in ah numeite in pen nu le pa mah ci tantan in ah, pawlkhatte bang minsiat lawh liang in ah a masang lamte en lo in ah a nungsang lamah a nu a pa bekbek khawng a inn khawng zong om ahi ve. Tua pen tha ka piakna bel hi peuhmah kei in ah maw, ka cihnopna numeite pilna hi a thupina, numeite pilna zonsak ding a thupina a ngen nuam hi ngei. Tua hi in ah, ute naute aw, tuni in ah i nuntakna haksa ta ci in ah naupangte tate kum 18 zong cing nai lopi in ah gamdang pai ding khawng ve, hanthawn lo in ah pilna mah i thei bang man ah kong lo awng zon a cih bang in ah mate, awng zongsak in ah pilna. Tu laitak bang nakpi taka hampha hi a tate pen. I phung pana Manglai sinna cih khawng om mataw, phung sung pana Mangpau sinna cih khawng om in, ka tute khawng leng ka nuih bang zai ve maw. Pau neknek thei ahi ve maw, ka tute khawng leng ahi bang nengneng bek ve maw. Tua hi ta in ah naupangte mahmah zong pen a hanthawn nuam kai ve.